Dyma'r gŵr sydd wedi ennill popeth gyda'r Seintiau Newydd, ond maen nhw wedi bod yn ennill lot yn ddiweddar. Un buddugoliaeth yn unig mewn 6 gêm yw hi I dîm Craig Harrison, a'r her nesaf heddiw yw'r tîm nath gwthio nhw tua'r brig cyment o weithiau tymor diwethaf, tîm Pen-y-bont, Rhys Griffiths. Owen I Pen-y-bont. O, mae'n un hyfryd hefyd. Cyfle I groesi, cyfle I bwyso, mae'n beniad, mae'n gol! Ar y blaen! Pen-y-bont yn brwydro Wilson, yr Seintiau Newydd! Mae'n gêm greulon, un yr un. Am groesiad! O! Am groesiad, am eiliad! Ac wrth gwrs, Chris Venables, pwy arall sydd wedi taro. Game Cyrco. Dim ond James Crole sydd o'i flaen. O, mae'r bas yn dod o hyd I Crole yn y cwrt Cosby. O, mercyd gan James Crole! Ie, Pen-y-bont nath y mwyaf o bethau fan hyn tymor diwethaf yn ennill eu 2 gêm gartref nhw yn erbyn y Seintiau Newydd, ond I ni am weld ymateb gan dîm Craig Harrison, yw I haf hynllefus nhw am barhau yma ym Mryn Tirion. Ie, mae pethau wedi dechrau poethi yn uwch gyngrair Cymru fel y tywydd fan hyn ym Pen-y-bont. Mae fe'n braf iawn cael cwmni cyn ymosodwr Cymru, Gwennan Harries. A Gwennan, wrth ystyried y Seintiau Newydd yn colli'n drwm yn erbyn Llansawel penwythnos diwethaf, ond hefyd yr hanes erbyn hyn sydd rhyngddyn nhw a Pen-y-bont, yr olyniaeth newydd yma sydd wedi datblygu. Mae narratif heddi yn barod yn un ddiddorol iawn. Yn sicr, mae'n gêm fawr, a fi'n credu falle bys y pawb di edrych ar y rest o'r gemau a clisnodi'r gêm yma fel gêm bwysig ty beth, mor gynnar yn y tymor. Mae gan ystyried, fel wedi si Seintiau dechrau'r gwael iawn wythnos diwethaf yn annisgwyl. Tro gyntaf, yn 8 mlynedd mae'n colli yn y gêm agoriadol. Mae'n y pwysau arnyn nhw'n barod, a mae'n cyfle arbennig I Pen-y-bont I cael bach o bounce arnyn nhw. Ie, o'n i'n sôn am haf hynllefus sy'n anodd iawn I ddweud gyda llaw, ond oes na bwysau ar ysgwyddau rheolwr Craig Harrison yn barod, neu yw I fach rhy gynnar am hwnna? Fi'n credu falle bach rhy gynnar arno fe, ond fi'n credu bod y tîm yn teimlo'r pwysau yn sicr, achos mae'r momentum ddim gyda nhw. Dechrau'r tymor, yn amlwg maen nhw wedi cael llawer fwy o gemau na unrhyw un arall, so bys ti'n disgwyl yn wedig y gêm agoriadol, maen nhw wedi dechrau'n dda. Maen nhw heb wneud yna, maen nhw angen troi yn o'r gwmpas yn go gyflym, neu mae'r momentum yn mynd I parhau. Ie, wel, newn ni trafod mwy yn y man Gwennan, ond dyma oedd gemau eraill y penwythnos sydd wedi bod hyd yn hyn. Llansawel gaethon nhw pwynt yn erbyn Met Caerdydd Nithwr, dechreuad gwych I dîm Andy Dyer y tymor yma. Y bari oedd un yr un fyna hefyd rhwng nhw a bai Colwyr a Carnarfon, wel, yn ennill o 6 gol I 1 yn erbyn y newydd ddyfodiad Llanelli. Reite, wel fel o'n i'n sôn, dyw pethau ddim wedi bod yn gres yn ddiweddar I bencampwyr Cymru y Seintiau Newydd, a mae Dylan Ebenezer wedi bod yn siarad gyda'i rheolwr nhw, Craig Harrison. Well, Craig, how's it been this week? Tough week after last weekend's result? Yeah, it's obviously, it was a disappointing result. We know that it wasn't a great performance, but, it happens in football, doesn't it? We'll get on with it. We've had a really good week's training, as we did the previous week, and we'll crack on. And, it's not the end of the world. It's obviously not nice, but we'll get on with it, and we'll go again, and we'll do what we've been doing for a long, long time. Would losing today be the end of the world? Definitely not. It wouldn't be. Obviously, it wouldn't be very nice, but it wouldn't be the end of the world. It would be the second game of the season of a 32 game season. So now it wouldn't be ideal. Don't get me wrong, but losing any football game isn't ideal, and that's not the way we want and the way we want to do it. We've gone so long winning lots and lots of football games. So but it certainly wouldn't be the end of the world. All of us watching this league have learned never to write the new Saints off. So is that the feeling around the club going into this game? Yeah, well, you'd like to think so, wouldn't you? Certainly from my point of view, the staff's point of view, and the players' point of view. That it was a tough one to swallow last week. It was a tough, it was a tough one to take. But obviously, got to be big enough. Bold enough and strong enough to take it on the chin and move on quite quickly. And as with football it's a great sport because you get an opportunity quite quickly. And in 8 days, 7 days later, 6 days later, we've got a really tough game down at Pen-y-bont, but it's one
one thing that I think certainly from my point of view and the players' point of view, we couldn't wait to get the next game. So if we could have played the next day, we would have played the next day after having a couple of hours in the dressing room, and then obviously the lads were supposed to have Monday off, but we're in at 9 o'clock on Monday morning, and we picked the bones out of it and went through it, and got it put to bed quite early, and then had 4 or 5 really good training sessions. So looking forward to it. Just on Pen-y-bont to finish, they've done so well against you, and in general, last few seasons. Are they your biggest rivals now? Well, you look, you can only go from last season, can't you? And you would say yes. They finished second in the league, deservedly so. And over the last 3 or 4 years, they've progressively got better. So yeah, they've Reece has done brilliant. Players done brilliant. The club as a whole has grown. You look at the support, etc. I think it was only 4 or 5 years ago that they were getting promoted from the league below. So it's come a long way in a short space of time. So now, from a club point of view, you've got to congratulate everyone involved from top to bottom. So yeah, we're looking forward to today. Thanks very much. Thank you very much. Thanks for your time. Thank you. Brilliant. Mae'r gemau rhwng Pen-y-bont a'r Seintiau Newydd yn sicr byth yn siomi. Reit o Gwennan, Alaric Harrison, Dylan yn gofyn iddo fe am y golled yn erbyn Llansawel. Well, i ni weld y goliau. Ruben Davies yn sgorio 2, Tom Walters hefyd yn sgorio i dîm Andy Dyer. Beth ath o'i le i'r Seintiau, ti'n credu? Wel, jyst yn teimlo o ran yn amddiffynol. Ni ddim di arfer gweld nhw yn neud gymaint o gwallau. Gymaint o lef yn annisgwyl iawn. Maen nhw fel arfer yn trefnus. 2 gol yn dod o croesiadau, maen nhw fel arfer yn dda iawn yn gallu delio gyda reina. Gormod o le i'r blaenwyr, a wedyn camgymeriad ysgeilus wedyn yn y cefn gyda'r golwr. A fel ni gweud o'r blaen, o'n i'n meddwl bys nhw ddim ar y pwynt yna, oedd hwnna edrych fel ddim gen cyn tymor. Maen nhw wedi cael 6 gêm barod, so dylai bod nhw ddim yn gwneud camgymeriadau mor ysgeilus o hwnna. O safbwynt Pen-y-bont, o'r ti'n sôn ar y dechrau, dyma yw un o'r gêm erbyn hyn, mae pawb yn cadw llygad mas amdani o ran tîm Rhys Griffiths. Fe hwn yw'r amser gorau neu'r amser gweitha i wario Seintiau Newydd? Ie, yn amlwg fydd y Seintiau moyn taro nôl, ond bydd y gwaith arbennig o dda i Pen-y-bont wythnos diwetha, gyda rwysau yn y ffordd iddyn nhw. So, maen nhw'n llawn hyder, so fi'n credu maen nhw moyn chwarae nhw gynnar yn y tymor a cael bach o momentum eto, cael bach o hyder, achos da ni'n gwybod mae'r gemau fel arfer yn agos. Y Seintiau Newydd yn colli, ond Pen-y-bont yn ennill ar y penwythnos agoriadol. Ennill nhw o gol i ddim yn erbyn Hwlffordd. Gwennan nhw lawr i 10 dyn, wedyn ni Mael Davies yn sgorio i sicrhau'r triffwyn. Just faint o hyder ti'n credu neu ffybuddigoliaeth yna roedd nhw heddi? O, llwyth, achos ti'n gallu chwarae'n dda weithiau, ddim cael y canlyniadau ti moyn, ond fi'n meddwl arwydd o tîm dda iawn sy'n mynd i gystadlu yw cael pwyntiau a buddigoliaethau pan chi ddim yn falle yn chwarae'n dda neu mae pethau'n mynd o'i le, so ffeindio ffordd i ennill a wnaethon nhw hwnna'n wythnos diwetha. Felly, fel maen nhw'n ffindo ffordd i ennill yn erbyn y Seintiau Newydd? Wel, i fi, mae rhaid nhw'n mynd, fel fi wastad yn dweud, attack is the best form of defence. Mae rhaid nhw'n mynd amdani heddiw. Mae nhw wastad yn chwarae'n dda iawn adref. Fi'n teimlo bod nhw'n creu digon o cyfleoedd hefyd, so just neu'n siŵr bod nhw'n cymryd y cyfleoedd. Wel, ni di siarad digon, Gwennan, felly beth am i ni glywed gan criw Pen-y-bont. Mae Dylan wedi bod yn siarad gyda'r rheolwr Rhys Griffiths, a cyn chwaraeo'r canol cas Seintiau Newydd sydd erbyn hyn yn chwarae i Rhys Griffiths, Ash Baker. Well, Ash, here we go. New to Pen-y-bont, but local for you as well. But one of the first games of the season up against your former club. Looking forward to it? Yeah, I am, to be fair. I had some tough decisions to make in the summer. I had a good chat with the family, and it was best for me to move on. So I made the decision to turn that contract down and move home. Yeah, what have you made of this club at Pen-y-bont over the last few weeks? Look, it was an eye-opener when I first came in. Like, I've never been part-time in my life. But yeah, what a group of lads, and Griff obviously welcomed me, and yeah, it's good to get going. The natural reaction is, TNS have lost heavily, but when I watched the game back, Britain Ferry was superb on the day. Their players deserve a lot of credit, and obviously their staff as well. So let's not take anything away from Britain Ferry. I thought it was a really good performance from them. Now, where does that leave the new Saints this week? Good time to play them, or the worst possible time to play them? Well, it's an acid test in some ways, isn't it, for them? I think, I think if whatever happens today, they'll still be the favourites to win the league tomorrow, and they're probably still going to be the favourites in every game they play domestically. But obviously, they need to bounce back, don't they? Otherwise, maybe they'll start feeling a bit more vulnerable. TNS, obviously, what a team. I experienced that with my time there. But yeah, I think we got enough in there to try and hopefully push them all the way again this season. Were you as surprised as everybody else last week when you saw the results from TNS? Yeah, I was. I texted a couple of the lads, and I don't think they were happy with that, but yeah, it was a big shock. But that's football for you. Anyone can beat anyone.
I liked the fact that we had tough games early on. I think that you kind of get them out of the way a little bit, and if you can get a good return of points, then you're flying in a way. So if we can get a result today of any kind, obviously we're going for the win, but if we can even get a point, then it's a really good start for us. And you did well against them. James Crole did well against them, unavailable because of that red card today. How much has that changed things for you as a manager? Yeah, it does change things a bit, and obviously I think I've tried to build a squad this year that means that whoever we lose, we can cope, as long as it's not 7, 8, 9 like we had last year. So we should be able to cope without James, but then we haven't got Noah Daly either. So it gets a little bit harder, but when you've got someone like Chris Venables coming in, he's still, finishing-wise, there's no one better in the league than him. So, yeah, we're well prepared, and hopefully we can have a good go. Brilliant, Rhys. Thanks very much. Good luck. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Rhys Griffiths ac Ash Bick yn barod amdani felly. Mae wedi bod yn dipyn o stori yma ym Pen-y-bont, gorffen yn ail yn y gyngrau'r tymor diwethaf, ac mae ganddyn nhw atgofion melys iawn yn erbyn y Seintiau Newydd, ac mae yna gyfle i greu mwy o atgofion prynhawn yma. Your usual reminder, English language commentary is available for this one today with Mark Jonah Jones and Kath Morgan, ac yn y Gymraeg mae'n amser i ni ymuno Gwennan Harries sydd wrth ochr Dylan Ebenezer. Diolch Sioned, pnawn da i chi, croeso ato ni, ac am groeso unwaith eto fan hyn ym Pen-y-bont, y tîm sydd wedi mentro, herio y Seintiau Newydd yn y tymhorau diwetha. Be sydd wedi ddod tymor yma, sgwn ni, na'r cwestiwn mawr. Y Pen-y-bont yn ennill ar y penwythnos agoriadol, oddi cartre yn Hwlffordd. A fel mae pawb wedi sôn, droion yn barod, y canlyniad na, penwythnos diwetha, y Seintiau Newydd yn colli gartre yn efo Llansawel o 2 gôl i ddim, syfrdanol. Dim ymheuaeth am hynny o ran y Seintiau. Ac angen taro nôl yn syth, ail gêm y tymor, mae yna bwysau yn syth, ac yn dod fan hyn, le gollon nhw ddwywaith tymor diwetha, a ni'n dweud y cyfan. Yn brawn hyfryd, Gwennan Harries ti'n ymuno dy fi yn y pwynt sylwebu erbyn hyn hefyd. Ni'n cael trafferth clywed yn gilydd achos yr uchelseunydd fan hyn ym Pen-y-bont. Nawn ni'n neud yng ngorau, hand signals os eithir pen Gwennan, ond wastad y gret pan mae rhain yn cwrdd ei gilydd. Ydyn, ie, wastad yn gêm cyffroes, a fi'n hoffi'r ffaith bod yna bach o gelyniaeth bach wedi dechrau nawr dod rhwngthyn nhw. Na beth ni moyn gweld, na gyfe, bod y cyngrau'r a'r gemau i gyd yn cystadleuol dros ben. Tipyn o wynt yma sy'n help o ran y gres. Wrth gwrs, mae wedi bod yn gyfnod hyfryd o ran y tywydd. Yn ddiweddar, ddau dîm yn cyfarch ei gilydd, ambell i enw newydd gyda'r ddau dîm. Felly byddwn ni'n cyflwyno nhw i chi wrth i'r gêm yma ar wythnosau cyntaf yna fynd yn ei blaen. Pawb wedi bod yn weddol brysur. Yn haf ar trosglwyddiadau o ran Pen-y-bont pnawn ma i newid oedd na. Chris Venables yn dod mewn yn lle Crole sydd wedi cael ei wahardd. James Crole allan ar ôl cerdyn coch yn wythnos diwetha, ond 2 newid erbyn hyn. Ludvigsen yn cael anaf cyn y gêm, Billy Borge yn ôl. A cwpl o newidiadau o ran y Seintiau Newydd hefyd. Redmond, Jordan Williams, y Ben Clark i mewn. Jordan Williams a'i ganfed ymddangosiad yn y gyngrau'r yma. Ond dyma ni, Gwennan, dyma fel mae'n edrych, a Venables yn ddeugen erbyn hyn yma waith da fe'i wneud. Ie, ond na beth ni wedi dod i arfer gweld gyda'r ôl ysgellwyr, a wedyn Nathan Wood, probably un o'r prif chwaraewyr yn chwarae oddi ar Venables sy'n mor profiadol. 4 newydd yn y tîm na. Fel ni'n gweud, nawn ni gyflwyno nhw. A ni'n gweud siŵr beth ddisgwyl o ran y Seintiau Newydd. Yn y tîm ma, pwy sy'n chwarae ble? Fydd y newidiadau? Ie, ond dal yn disgwyl nhw chwarae'r un fath o fel formation system yn nhw fel arfer gyda'r 4 yn y cefn, a wedyn falle jyst y ddasu yn y llinell blaen o'r 3 ar 1, falle i just 3, a wedyn 3 cwpan ôl yng nghanol cae. Dyma Wilson, Ben Wilson, un o'r cymeriadau newydd. Mae wedi costio miloedd i'r Seintiau. Edrych ymlaen i gweld fe sydd wedi torri record trosglwyddo ymuno dros y haf. A hefyd Nathan Wood, beth mae fe'n gallu neud, mae wastad yn rhywun sydd yn cyffroes iawn i wylio, gallu creu llwyth. Ie, Nathan Wood. Mae fe'n dechnegol yn chwaraewr newydd, ond dyw e ddim chwaith. Oedd e mor fenthyg tymor diwetha yn cyrraedd yn 2019 cyn symud i Gysnewydd, ond nôl ma'n llawn amser erbyn hyn. A fo Ben, byd bont. Ond yw Pen-y-bont
yn gallu taro tôn efo'n y Seintiau Newydd. Adeg mae tymor diwetha, nhw erioed i ennill yn efo'n y Seintiau Newydd. Dyna oedd un o bwyntiau mawr Rhys Griffiths. Ond nhw'n dod mor agos, eisiau gweld y tîm yn cymryd y cam nesa. Ac yn sydyn, ddigwyddodd hynny ddwywaith tymor diwetha. A sut bydd y Seintiau yn ymateb? Sgwni, colli y dair i ddim yn efo'n Llansawel. Ddim eisiau colli eto. Brwydyr yn y cornel. Pen-y-bont yn clirio. Pedwar newydd felly yn dechrau o ran Pen-y-bont. Armstrong yn y gol. Ash Baker yw'r un arall gynt o'r Seintiau Newydd. O'n i'n holi fe cyn y gêm. Falle mae jyst fi'n holi o dden. Oedd e'n teimlo fe fod y dan teimlad. Oedd e bach y sioc. Oedd e newydd gweld i gyn gyd chwaraewyr. Yn y gyd tiole. Rhaid gwawdio. Hynny ddim yn helpu. Ond benderfyniad mawr iddo fe. Dychwelyd i'r de. Yn sicr, ond weithiau teulu yw'r peth pwysica, ond nid weithiau. Teulu yw'r peth pwysica, mae rhaid ti cydbwyso mesur penderfyniadau. Mae Pen-y-bont yn cystadleuol iawn yn amlwg y cyfle yn Ewrop hefyd. So, pam ddim dychwelyd nôl pan mae'n y clwb mor dda a cystadleuol reit ar y step-in drws. Mae Gay yn ôl at y gol geidwad Nathan Shepherd enw newydd o ran y Seintiau ac ar fai wythnos diwetha. O ran trydydd gol Llansawel. Clayton Green yn gystadleuol yng nghanol cae, ond Clark hefyd i mewn i'r Seintiau Newydd. Ben Wilson, y gŵr newydd. Wedi ymuno o'r Alban. Dyn nhw'n gweud faint mae wedi costi, ond ni'n gwybod bod nhw wedi torri record trosglwyddiadau. Felly'r gred yw rhyw 200,000 mae'r Seintiau wedi talu am Wilson. Dyna le maen nhw arni i gymharu a gweddill y gyngrair. Mae'n lot fawr arian yn dydi, ond bach o pwysau arno fe. Gyda'r holl arian yma. Pwysau arno fe? Craig Harrison? Wel, falle dim eto, ond fi'n siŵr, os mae'r rediad yma'n parhau 3-4 gêm arall, ond wedyn ti'n edrych ar blwyddyn diwetha, nath nhw ddim dechrau'r tymor yn gret yn lan at Nadolig, a wedyn... Treble? Profiad nhw yn dod trwyddo, felly mae'n rhaid i roi amser i rywun sy'n mor profiadol o fe, fi'n teimlo. Y treble am y trydydd tro i Craig Harrison, tymor diwetha, rheolwr y flwyddyn. A dyma ni un gêm mewn, yn dechrau holi y symud am bwysau yn barod, ond oedd y canlyniad na mor syfrdanol. A'r rhediad maen nhw wedi cael dros yr haf yn Ewrop hefyd. Bendant. Ddim wedi mynd yn wych iddyn nhw yn ddiweddar. Ond bel na yn esgeulus. Mae'n eitha hamddenol ar hyn o bryd. Ddim yn danllyd ar y dechrau yma. Rhys Griffiths, rheolwr. Pen-y-bont. Be sy'n ar ei feddwl e sgwni? Mae fe dal lawr yn y garfan. Rhys Griffiths, efo'r 45 erbyn hyn. Bron degawd os da fe gyrraedd. Mae fe dal yn meddwl, allan i wneud job fan hyn. Yn hollol hyderus. Siwr allan fe. Dyma un arall. Hen stages, 20 oed, Venables. Yn gollon o'i ffordd fan yna. Yn brobl ar cyffyrddiad. Dan Williams. Safle'r cefn o'r de. Pnawn ma, am felly yn holi cwpl o weithio os mae dyna le fydde mewn chwarae. Ni mor gyfarwydd y gweld yng nghanol cae, ond ni arni, brobl. Edrych am Jordan Williams, defnyddio'i gormod yn ôl y dyfarnwr. Trosedd ddim yn siŵr. Oedd e bach yn corffordd yn credu, oedd llygad falle ddim ar y bêl. Ond beth mae Williams yn neud yn dda, chi gweld fanna jyst y ffordd reit ar y diwedd. Mae'n cymryd llygad oddi ar y bêl mwyn denu sylw a jyst cael y cyffyrddiad corfforol gyda Billy Bog. Ond beth mae Williams yn neud yn dda, mae'n gallu dal lledau ar yr ystlys, ond pan mae'r pêl ar yr ochr pen draw, mae'n sicrhau bod e'n dod yn agosach nawr i Wilson, fel bod Wilson ddim wedi ynysu. Mae'n bwysig iawn o ran siapiau a patrymau chwarae yn ymwysodol. Mael Davies, mor gyfarwydd, a gweld Mael fan hyn yn Pen-y-bont. Fe gath yr unig gol ar y sadwn agoriadol yn Hwlffordd. Gol i ddim, lawr i 10 dyn, James Crole yn cael ei ddanfon o'r cae. Mae hynny yn ergyd iddyn nhw, oedd Crole yn mwynhau mas draw yn efo y Seintiau tymor diwetha. Sgwyddiad digon o goliau. Edrych am Mael Davies ma nhw. Yn codi hefyd, Nathan Wood, methu cyrraedd na. O'n i jyst yn gwylio fanna pan oedd Baker wedi pigo lan y pêl yng nghanol cae.
Holden syth arno fe, ond unwaith nath e ryddhau'r pêl. Holden bach yn hwyr. Dim byd sydd yn mynd i cael unrhyw fath o cadyn, ond jyst i dweud, ei, ni'n cofio, ni'n barod i roi amser galed i ti pnawn yma. Shepherd sy'n clirio Little. Jordan Williams eto yn bwydo hwnna. Venables, Davies ymlaen. O'n i'n disgwyl gweld y lliman. Woods yn cyfuniad bach taclus eto. Davies, Venables. A Woods yn ceisio cyfuno. Clark at Brobl. At Williams. O, mae'n dyn iawn ar un o bryd. KG. Byddai llawer yn dweud. Tricie gan Rory Holden. Ond Pen-y-bont yn barod amdano fe. Davies. Ymlaen at Cfectovic. Gawn ni glywed mwy am y Cfectovic yn y man. Mae'n freuddwyd i unrhyw un sy'n sylwebu'r pen moel na. Mae'n rhaid cyfadde. O patrymau chwarae rili dda fan'na gan Pen-y-bont. O jyst ni wedi hoffi gweld Nathan Wood yn ceisio cadw'r bêl ar llaw, jyst wneud y pas ola fan'na yn hawsi i Miles Davies. O'n i'n gweld Cfectovic yn fan'na, un o'r chwaraewyr newydd, wedi dod o Sbaen. Clwb San Ignacio. Teulu o Croatia, wedi chwarae'n Sbaen ar draws Ewrop. Rhys Griffiths yn derbyn galwad yn gweud o werth i gael pip o'r boi ma. A mi'n ath e. A mae fe ma. O'r syml hynny. Reit, tafliad i Pen-y-bont. Ond dipyn o arf ar tafliadau. Miles Davies. Nid yr adeg yna. Owen. A Green. Just cadw pethau symud. Effeithiol. Davies. Maen nhw'n cywio yn y canol. Maen nhw'n bimp na. Ond cic gornel fydd hi. Ie, jyst cymryd bach gormod amser fyna Miles Davies. Ond arwydd eto, yn amlwg mae Pen-y-bont wedi gwneud gwaith dadansoddi dros wythnos diwetha, achos Seintiau yn wael iawn o croesiadau wythnos diwetha. Jyst ddim yn pigo lan chwaraewyr, so yn gwylio'r bêl yn lle agor corff lan i gallu gweld chwaraewr ar pêl. Nathan Wood sydd dros y bêl. Mae'n braf a mae yn wyntog. Dych chi weld os fydd hynny'n effeithio pethau. Chris Venables yn torri'n glir. Honna'n un isel. Owen. A'r peniad ymlaen. Yn un bygythiol. Dim problem i Shepherd. Wel, dim yn siŵr beth o'n i'n disgwyl, ond Seintiau yn bwyllog ar hyn o bryd. Nawr de, Williams yn amlwg yn ceisio newid hynny. Sa'n gwybod, dyn nhw'n dîm sy'n dod allan can milltir yr awr yn eich gwynebau chi, ond o'n i'n disgwyl mwy o ymateb falle, Gwennan? Fi'n credu yn gorfforol falle mwy, jyst i ddangos. Wel, ar y gair, oedd hi bron yn berffaith, a Ben Wilson gyda'i Ben yn methu'r targed. Ni'n gweud, dyn nhw'n gwneud llawer, ond yn bron sgorio. Ie, o dyna roedd y tîm dda hefyd, a oedd yn y peniad bach clyfar iawn. Jyst yn defnyddio'r cyflymder ar y bêl ac yn trio cyfeirio fe i'r post yn bellach. A na beth mae fe amdan, dwi ddim falle y chwaraewyr mwy of gryf sy'n mynd i dal y bêl lan, dod o pawb all mewn i chwarae, ond yn y cosbi mae fe'n dod yn fyw. Ie, Wilson, ni wedi sôn amdano fe. Yn cyrraedd o Adrionians yn yr Alban. 17 gol iddyn nhw tymor diwetha. Enw newydd i'r gyngred yma. Ifanc, 23 yw e, lot o'i trosglwyddiadau nhw yn ifanc caf yma. O Ogledd Iwerddon yn reiddiol. Croeso ddim yn wael chwaith, chwarae teg, gan Redmond. Na, rhywbeth ni wedi dwchli arfer gyda o ran y gwasanaeth gan fe, ond jyst symudiad Wilson hefyd i ffeindio'r bach o wagle i cael y cyfle. Venables, ond e ddim yn mynd i stopio, ond deimlad falle bod yr amddiffyn yn hamddenol. A Chris Venables, bendant, ddim yn mynd i wneud hynny. Shepherd yn ei chodi. Kirkhoff, gath tymor campus tymor diwetha. Chwarae'n amddiffynol yng nghanol y cae am gyfnod y hir o tymor, ond yn yr amddiffyn mae fe heno.
Ni wedi sôn am y Gris. Bach yn boeth yma. Hwna'n esbonio pan bod hi mor araf neu dau dîm sy'n nabod i gilydd a ddim eisiau gwneud camgymeriad. Fi'n credu jyst dechrau tymor hefyd. Fel ni'n gweud, mae Seintiau wedi cael digon o gemau. O, Pen-y-bont mewn ffordd. Dyle bod nhw falle yn tanio yn gyflymach erbyn nawr, ond mae dechrau tymor gallu bod yn anodd. Fi ddim yn meddwl, ydy mae yn boeth, ond gyda'r gwynt a'r awel yma, mae ddim yn effeithio ar nhw'n yn ormodol, bys ni'n gweud. Chi wedi gweld canlyniadau uwch Gyngred Cymru o ran clybiau Cymru yn Lloegr. Wrexham di colli, Abertawe di ennill. Caerdydd di ennill. Casnewydd di colli. Da ia mwy o fanylion na hynny i chi. Yn ystod y pnawn, yna crynhoi'r cyfan, Brobl. Edrych am Wilson, Owen. I'r gleision. Dechrau anodd o ran Wrexham. Southampton a West Brom. Mae'n Abertawe'n cael ei buddigoliaeth gyntaf. Efyn Sheffield United. Clark fan hyn i'r Seintiau, ran Wrexham. Ciffa mo'n chwarae, ddim angen poeni am yr anaf yna. Dwi mwy o fanylion i chi. Brennan Johnson di sgorio i Spurs hefyd gyda llawn yn ennill y 2 ddim yn ebyn Burnley. A ni sôn am Gaerdydd. Colwyl di sgorio eto. Gwych iddo fe. Seintiau'n lledu pethau. Cyfnod bach da i'r ymwelwyr. Cones, enw newydd arall. A di dechrau gyda Lerpwl. Williams. Oes na gyfle? O, bellter! Wel, mae'n fwy na cyfle. Mae'n gol. Mae'n gampus gan Williams. Dyna sut mae ymateb ar ôl colli'r gêm yma. Y gêm ddiwetha hyd yn oed. Dechrau araf o ran y Seintiau Newydd. Ond yn sydyn. Williams. O bellter, yn berffaith, mae'n gol i ddim. O, amergyd. Oedd bach gormod o ledd fe i fi o ran Pen-y-bont. O'n nhw'n hapus iawn yn siap nhw. Ond yn y modd yna, ti moyn nhw ergydio o bell. Ond jyst edrych ar y ffordd, mae jyst yn shiftio'r pêl o'r un ochr i'r llall. Jyst i creu y hanner llall yna i cael y cyfle. A wedyn dim amheuaeth am safon y ergydiad. A dim gobaith wedyn i Armstrong gath e bach o llaw yn fe, ond oedd y pêl heibio fe rili cyn bod e'n gallu gwneud gormod. Wel am ergyd, Dan Williams. Tîm y tymor diwetha, chi'n gweld pam. Am di sgorio gymaint a hynny dros y tymhorau i'r Seintiau Newydd. 6 gol gyngrair, na 7 yn y gyngrair. A ni'n sôn, rhyfedd gweld yn gefnwr de, ond nath hwnna dim gwaniaeth achos oedd e reit yn canol y cae yn sgorio hwnna. Jyst y patrwm mae'n chwarae'n amlwg gyda nhw ar hyn o bryd. Bant nhw eto, Brobl. Maen nhw wedi deffro. Newyddion gwael i bawb arall. Postyn gan Brobl. Oedd hi bron yn ddwy. Oedd hi bron yn ddwy o fewn munud. Beth yw'r term? Poke the bear, maen nhw'n gweud yn Saesneg. Yn union. Yn gallu clywed Rhys Griffiths nawr yn dweud pawb allan, cael pawb allan achos o'n nhw mor dyfyn. Wedyn yn rhoi gormod o amser eto. A o'n i'n teimlo yna gyda'r gol agoriadol sy'n gweud bod Dan Williams ddim wedi sgorio llawer, ond oedd gwahoddiad fyna iddo i fi. Oedd e fel bod Pen-y-bont yn dweud gwant ergydio. Clayton Green yn colli'r frwydr yna, Rory Holden yn ôl, a Green yn ymateb. Dyfanwr yn cael gair bach da fe, chi'n synhwyro rhwystredigaeth Pen-y-bont yn sydyn, dyma ergyd Brobl. Wel, dyna Moddfedi yn doedd. Nath e rili o ran y techneg arbennig o dda pen dros y bêl. Oedd yna falle cyffyrddiad lleia bosib i roi i troi ar y postyn gan Luke Armstrong falle. Mae angen i Pen-y-bont setlo nawr. A mwy nag unrhyw falle tiriogaeth, jyst cael y pêl yn uwchlan. Sgoriodd efo nhw llynedd. Brobl, mae wedi cael cwpl o goliau yn ei yrfa, 6, 7 nawr. Nage, 6, postyn oedd hi. Yn erbyn Pen-y-bont wedi drysu. Yw Rhys Griffiths di drysu. Yw chi pennau nhw fan hyn, y tîm y hyfforddiodd i tan, ond ni'n clywed digon. Rhaid dweud Williams, y sgoriwr. Brobl eto. Brobl yn mwynhau ar un o bryd. Clark yn ôl yn y tîm. Pnawn mae Holden. Dyma nhw'n mynd. Redmond. Symudiadau slick y Seintiau. Ni'n gyfarwydd â hyn, yn dyn ni. Williams yn dod i ben yn y pen draw.
Ie, maen nhw cyfnewid safleoedd yn arbennig o dda Seintiau. Os fi'n onest, beth sy'n disgwyl hynna ran, maen nhw'n broffesiynol, so maen nhw'n gwneud llawer fwy o ymarfer i gymaru gyda bawb arall. Ond o ran saf, maen nhw'n chwarae bach fwy fel box midfield sy'n helpu nhw wedyn i cael y gwagleoedd a'r cyfnewid yna rhwng y chwaraewyr. Fi'n credu mae Pen-y-bont yn stryglo ar hyn o bryd i addasu a trefnu hunan amddiffynol pan mae'r pêl o flaen nhw. Be sydd ei feddwl sgwn i, oedd yn siomedig dros ben bod James Crole ddim ar gael ar ôl y cerdyn coch yn Hwlffordd, ddim yn hapus ar penderfyniad. Yna ddim yn gyfrinach, achos nes nhw apelio, ond ddim yn llwyddiannus. A hefyd, tra bod Crole allan, y Venables yn dod mewn, no o deulu dim un o gyfyrddin yn y haf, chwaraewr cyffroes, mae fe di wahardd o tymor diwetha. Felly, cwpl o chwaraewyr bydde wedi bod yn amlwg o bosib iddyn nhw. Cvectovic yn ffodus, ond ddim yn aros i oedi. Ceisio ennill cic gornel. Mae Gay yn gryf, fe gan nhw cic gornel yn y pen draw. Wel, a ddim yn gampus bach yn fler, a mae wedi cael cic gornel allan o'na. Ie, cyfle i ymateb nawr, jyst angen gwasanaeth llawer well gyda nhw cornel, be 10 munud yn ôl, gwastraffus iawn. Ar hyd y llawr ddim hyn o'n cyrraedd y posyn agosach, felly rhoi cyfle i Billy Borg, i Chris Venables i gallu ymosod ar bil, a fel arfer mae gwasanaeth Cain Owen yn arbennig o dda. Ie, dim fedd yn cymryd y gic gornel gynta, a chi'n disgwyl gweld fan hyn, ar ei droed chwith, chi'n gwybod o'n mynd, yn chwipio i mewn i'r cwrt, mor beryglus. Cvetkovic yn ymateb. Mae Seintiau'n barod i wrth ymosod. Pen-y-bont yn edrych yn dda. Owen eto. Chris y Glas yn aros amdani am unwaith. Mae'n croeser yn siomedig dros ben. Gol geidwad goffod rithro allan fan hyn. Dyna mae Armstrong yn neud. Y ddau yn y gol. Y newydd yw clybiau. A'r ddau yn gorfod dysgu'n gyflym yn uwch gyngor Cymru. Wel, safle dechrau Luke Armstrong yn arbennig o dda i cael ei tîm a Cain Owen mwyn ag unrhyw un allan o peryg fyna gyda... Fi'n gwybod beth oedd yn mynd trwy penig gyda'r pas yn ôl. Ni sôn mwy am Armstrong yn amlwg ar fenthyg o Gaerdydd am y tymor, Luke Armstrong. Wedi bod yng Ngharfan Cymru dan 11. Gwychol chwaraewyr ifanc o Gymru yn cael profiad yn uwch gyngor Cymru. Nathan Shepherd hefyd, mae'n siŵr bod yn nabod i gilydd. A fe wedi dod i'r Seintiau o Queen's Park Rangers. Yn capu eto i dan 11 Cymru. Bydd Shepherd yn apusach na Armstrong ar hyn o bryd. Venables yn cystadlu. Shepherd yn clyrio. Na ni ddim sôn am fugeilio, dwi'n addo. Falle, cyn diwedd y tymor, bydd rhaid, bydd Nick Parry wedi, felly na ni'n y gynta. Cyn bod Nick yn cael cyfle. Redmond yn gweld y rhediad gan Wilson, rhediad da hefyd, y weledigaeth o ran y bas. Yn tipyn o symudiad gan y Seintiau. Ie, yna beth ni'n sôn am o ran Wilson, just y ffordd mae'n dod yn fyw yn y Cosby, symudiadau bach clyfar iawn, a mae gyda chwaraewyr o gwmpas sydd yn digon cylluog fel wedys i gyda'r gweledigaeth i ffeindio fe. A'r mwy mae'r tymor yn mynd ymlaen, y fwy maen nhw'n mynd i deall symud y patrymau symud fe hefyd. Ie, pa mor anodd yw i yn gynnar yn y tymor, ran y ddau dîm gyda chwaraewyr newydd yn dod mewn i unrhyw, i dîm sefydlog hefyd, 4 newydd ar Pen-y-bont hefyd. Ie, mae'n gallu bod yna. Mae'n dibynnu weithiau, chi wedi chwarae gyda rai chwaraewyr o'r blaen, felly mewn clybau gwahanol, neu chi ffrindiau da, mae hwnna'n gallu helpu. Weithiau ti'n gallu cael jyst rhyw fath o perthynas gyda chwaraewr sy'n jyst yn dod yn naturiol iawn, yn instinctif iawn, ond mae reina ddim yn rai sy'n digwydd yn aml, so mae'n cymryd amser, ymddiriedau hefyd, a gweithio oddi ar y cae i gwella hynna fyd. Mael Davies. Pawb yn ysgol y tafliad hir. Nid dyna oedd hi. Bas at Ash Baker a Little yn ysgeilus.
A ni'n cyrraedd 20 munud mewn i'r gêm. Pen-y-bont ar ei hôl hi yn erbyn y Seintiau Newydd. Tipyn o lwyddiant mae tymor diwetha yn ei herbyn nhw yn ennill y 2 gêm yn erbyn y Seintiau. Yn colli'r 2 gêm oddi cartre. Ond un ohonyn nhw, yn o'r blaen o 2 gol i ddim. Crole eto yn cael 2. Colli yn y funud ola o 2-2. Little dan bwysau. Baker yn cynorthwyo. Davies. Venables. Cvetkovic. Redmond syth mewn. Dechrau poethi yma. Cvetkovic wedi bod yn amlwg. Clark yn stopio'r rhediad. Pen-y-bont eto yn cystadlu. Cvetkovic da. Ennill y bil a cyrraedd Venables. O, mae'n gystadleuol yn sydyn. Mae'n gofod brwydro am bopeth, fel byddwch chi'n disgwyl. Cynta ac ail tymor diwetha. Mae lot fwy cystadleuol gorfforol nawr ers y gol yna. Jyst y mateb, mae'r dwysedd wedi codi. A na beth sy'n angen weithiau. Gol yn gallu newid holl system y gêm. John Disney yma, rheolwr newydd Cey Conna yn gwylio. Tipyn o benwythnos yn rhai o'r clybiau yn y gogledd ddwyrain. Gohirio'r gêm rhwng Fflint y Hwlffordd a Cey Conna yn erbyn y Bala. Y diffyg dŵr yn yr ardal yna. Mae'r sôn am PêL-DROED yn y gris yma. Chi'n meddwl am y pobl heb ddŵr. Milodd ar filodd wedi bod yn ceisio addasu dros y dyddiau diwetha. Mae Williams yn crwydro bobman. Dwi'n credu mae fynodd i fod mynd. Donny Williams ar y dde. Mae Redmond nôl yn gefn o'r chwith. Angen canolbwyntio fan hyn o ran y Seintiau Newydd. Venables. Oedd y Seintiau ddim yn canolbwyntio am eiliad ac oedd Pen-y-bont bron manteisio. Yn gyflym Wood. Gan nhw'n gic gornel arall? Dwi ddim di fynd allan. Cvetkovic eto. O, mae Cvetkovic yn neud yn wych yn fyna. Oedd hi dal yn sylw ni'n barod. Alex Cvetkovic. Owen, mae yna le. Seintiau'n cwyno bod yna drosedd o Jordan Williams. Chwarae ymlaen, Kirchhoff. Venables, post yn pella. Sawl gwaith ni wedi gweld hynny. Ia, ti'n gallu gweld beth oedd e'n trio wneud hefyd. Jyst penio'r bêl nôl ar draws. Ar gyfer Green oedd lan fan'na yn cefnogi. A jyst y camgymeriadau yna, a welyn ni o'r gêm wythnos diwetha yn arwain at y cyfle. Ond fi jyst yn joio gwylio Venables. Jyst y ffordd, unwaith mae'r pêl allan ar yr asgell, symudiadau fe, unrhyw chreu'r ifanc. Jyst dilyn fe a'r ffordd mae fe jyst yn pilio off ar y ysgwydd, ar y postyn cefn. Ac unrhyw amddiffynwr ifanc, peidiwch mentro fel Jack Bodenham o bosib pan mae Venables tu ôl i chi. Na, wel, mae'n jyst yn bwysig bod chi'n edrych ar y pêl yn amlwg, gallu gweld y hediad, ond bod chi'n ymwybodol ble mae'n chwarae, so fel arfer chi moyn agor lan i'ch corff chi. Mae'n jyst gweld Williams fan'na'n prynu'r kick cos, bys ni'n gweud. Yn gwybod bod Bog yn mynd i dod mewn, jyst wneud y mwyaf o'r cyffyrddiad. Os o'n i gip o Billy Borge fan yna, eilydd oedd yn mynd i fod, ond yn cael yr alwad. Kai Ludvigsen wedi gorfod gadael yn ymarfer cyn y gêm. Yn amlwg o ran Pen-y-bont, chi'n gobeithio gan y bwy o lwc anafiadau yn y tymor diwetha. A nos Wener, y Llans yn cwrdd, Llanelli, Llansawel. Mae un yn cael tymor gwell na'r llall ar un o bryd. Llanelli wedi colli pnawn yma, 6-1 yng Nghaernarfon. Hefyd wedi colli ar y penwythnos agoriadol yn erbyn y Bari. Llansawel yn gyfartal neithwr erbyn Met ar ôl y fuddugoliaeth yna yn erbyn y Seintiau Newydd. Pob gêm ar iPlay y tymor yma. Cofiwch, gledd i chi. Sylwebaeth Gymraeg a Saesneg. Cyfnod bach tawelach. Dim bod hynny'n gweith llawer. Miles Davies. Neud yn wych. Yn gipio'r meddiant. Nathan Wood yn ôl. Yn newyddion da.
Mae ddim ti llwyddo i cael ei mewn i'r gêm eto. Na, dyn nhw ddim, dim yn gwbl. Nhw ddim dan gyffredinol bod yn ôl, ond gath y cyfle y Casnewydd ddim coet i gweithio allan. Pwy oer, felly bydd yn ôl na, ffordd maen nhw'n rwyddo chreuwyr yr gyngrair a Dave Hughes wrth y lliw ar hyn o bryd. Colli eddi na fe'n Grimsby. Ond dechrau gwych o'r tymor. Gol hwyr yn credu. Lot o sôn am Mael Davies a clybiau'r gyngrair hefyd ar draws y blynyddoedd. Os ddim yn syni, fi'n fan mawr, fi'n meddwl mae'n talentog iawn. Tafliad gan Davies, Baker. Mae Venables eto. O rywsut, gadwodd hwnna ar y cae. Ddim di glanio'n garedig iddo fe. Clark, mor gyson i'r Seintiau Newydd, Ben Clark. Davies yno, cyn brobl. A Blair gan Bors, oedd neb yno o ran Pen-y-bont. Os chi'n clywed ambell i reg wrth ochr y cae ymddiheiriadau am hynny. Petkovic. Leighton Green o Venables. Pen-y-bont yn ceisio llusgo hunain yn ôl mewn i'r gêm yma. Wel, tas yr Seintiau wedi deffro am 5 munud, sgorio gol, bron sgorio un arall, a mae'r gêm wedi dychwelyd i'r patrwm cynhara erbyn hyn. Kirkhoff, mae'n amlwg yn amddiffynol. Clark at Redmond. Holden a little. Yn cystadlu'n erbyn I gilydd, dau gyda hyn digon o brofiad yn y cyngreirio PêL-DROED. Little dros 350 o gemau yn y gyngrair PêL-DROED. Holden di bod na gyda Port Vale o Walsall hefyd. Weithiau mae'r arwynebau yma o 4G gallu bod bach yn anodd achos fi gwybod maen nhw wedi hen arfer gyfer erbyn nawr, ond mae'r pêl yn bwnsio yn uwch na beth bys fe ar cae gwair. A nhw wedi yn tymeru sych fel hwn, dwi ddim falle yn redeg mor ystwyth o bys chi'n disgwyl. So, ni'n gallu gweld y ffordd o ar un peth fan nawr, ddim falle di darllen y hediad y bwns yn gywir. O, Green dan bwysau. Ddim yn diolch y gyd chreuwyr am y bas. Wilson at brobl. Wilson, Williams yn y canol. Postyn pella, rhy bell. Holden wedi gwneud yn dda. Gadw'r meddiant. Redmond hefyd. Cones. Ydy enw I Cones llawer. Enw newydd arall. Gynt o Lerpwl. Williams eto. Clark, oedd e'n ceisio ffigio fyna. Fe am brobl ddim ond rhin donfedd. Cain Owen dan bwysau. Ond nhw'n gwybod bod e'n mynd I basio I droi'r chwith yn credu. Felly oedd amser I fynd amdani yn cic rydd fyddi, drosedd ar Woods. Dim lot o opsiynau gyda Pen-y-bont fan'na, achos maen nhw'n mynd nôl mor dyfn yn amddiffynol. Ond Rhys Griffiths sydd yn uchel. So pan oedd Cain Owen pigo lan y bêl. Oedd neb moyn e, oedd pawb ar yr un fath o onglau a fe, ar wahân I falle Nathan Wood. Ar y munud ola. Cain Owen, rhyw gic bach ar Clark. Dim llawer yndi. Mae yn dymor le byddwn ni'n gweld y dechnoleg yn cyrraedd rhywbryd. Rhyw fersiwn ysgafn o VAR ar y ffordd cyn diwedd y tymors. Lle byddwn ni'n cael pep bach ar honna. Chi'n gobeithio ddim, oedd dim angen, ond falle pan mae'r dechnoleg na, chi'n mynd I edrych o bosib. Mae Gay yn codi. Green. Dydw I ddim yn fan. Jyst yn teimlo fel mae'n rafu'r gêm, anwedig i'r gwylwyr. Ti'n wedi dathlu gol nawr yn gywir. Mae ti aros. Ti'n hanner dathlu yn gywir, hang on. Ond technoleg ffordd mae'r gêm yn mynd. I hynna fel ti'n gweud o ran just cysondeb a wneud y penderfyniadau gywir. A mae gwledydd arall gyda fe, cyngreirio arall gyda fe, so mae angen bod ni'n dal lan. Digon yma unwaith eto. Cefnogwyr di heidio I Pen-y-bont yn y tîm cartre yn colli ar hyn o bryd. Sut maen nhw'n mynd I ymateb o ran hyn? Bron hanner awr wedi mynd. Pen-y-bont yn ennill ddwywaith gartre yn erbyn o tymor diwetha. Ac ar un adeg, pan oedd y Seintiau yn dal yn Ewrop, Pen-y-bont ar y brig, o'ch chi jyst yn dechrau meddwl, sgwni os ydyn nhw'n gallu bod na drwy gydol y tymor, a wedyn colli chwaraewyr, anafiadau dros dolyg ac ati'n tipyn o effaith arnyn nhw.
anafiadau hefyd yn 5-6, bydde fel arfer yn dechrau gemau. Cynnwys hwn, Mael Davies. Wedi bod mor gysod yn tymorau cyn hynny, yn y sydyn allan danaf. Davies. Holden. Mewn yn gyflym. Gweithio'n galed. Yn arfer Pen-y-bont. Mae'n gallu bygwth y gol ar hyn o bryd. Baker yn dwt. Holden. Baker yn erbyn I cyn glwb oedd I fler gan Holden. Pen-y-bont ddim yn hapus. Marnod yn cerdded draw yn bwyllog. Mae yna gerdyn yn ymddangos. Cerdyn melyn, felly. Ia, o'n i'n meddwl bod un yn mynd I dod. Cyn hir, jyst cwbl o... Yn amlwg, yn gorfforol, mae'r dwysedd I codi, ond jyst cwbl o pethau bach yn hwyr. Gweld fan at mae'n cymryd y coes sefyll. Jyst dilyn trwyddo fi gyda'r ail coes. Anodd dadle, gyda hynny. Cyfle I Pen-y-bont chwipio hon I mewn. Owen sydd drosti. Petkovic yno hefyd. Edrych yn defnyddio droed dde fan hyn. O'n i'n meddwl bod ddim yn mynd I defnyddio droed dde. Wel, rhywbeth gwahanol a Kirchhoff. Wedi darllen I. Cofiwch am y gŵr ifanc yn y gol. O ran y Seintiau Newydd. Venables ymlaen. Kirchhoff dal yno a draws yn gyflym. Dath Bodenham. Gwaith amddiffynol da. Yn sydyn mae Williams yn glir. Brobl. 1-2. Twt gan y Seintiau Newydd. Williams nawr. Wilson a Holden yn y canol. Cones. Mlaen at Redmond. Sydyn maen nhw jyst yn cyflymu pethau. A Pen-y-bont yn gorfod dal mlaen yn dyn. Cic gol yn diwedd. Ia, chi'n gallu gweld pan mae Pen-y-bont yn ymosod. Mae'r Seintiau yn cadw fwy o chwaraewyr ymosodol yn uwchlan y cais, ond maen nhw'n barod wedyn I gwrthymosod, a mae dyn nhw'r niferoedd I gallu neud yna, I gymharu wedyn gyda Pen-y-bont yn amddiffyn, pan mae'r Seintiau yn ymosod, ond Rhys Griffiths I gyda nhw, so maen nhw falle llai barod ar gyfer y gwrthymosodiad yna. Luke Armstrong yw'r gŵr yn y gol o ran Pen-y-bont, un o'r enwau newydd. Yn I tîm nhw am y Glennion Garedig. Wood, node, Venables, Clayton Green yno. Wel, penderfyniad anghywir fyna, Gwennan, cymryd y gic gornel? Na, o'n i'n meddwl dyle fe wedi parhau I fynd amdano. O'n I bai bod e'n teimlo bod y pêl falle jyst yn redig I ffwrdd. Oedd e'n ymestyn ar gyfer cadw mewn falle. Na, mae bendant I arafu. So, ti'n gallu gweld bod e wedi cael, mae wedi edrych, mae wedi cael golwg ar beth oedd yn y Cosby a penderfynu na. Dim digon o chwaraewyr lan fyna yn cefnogi. Mae Venables y Green yno, mae mwy na nawr. Venables y Green, Borge, drwy saith mewn Crys Glas, Owen. Mae'n un dda hefyd, da gan y golgeidwad. Shepherd, Kvektovic. Yn ffigio, mae'n y le. Kirchhoff yn opsiwn. Cyfle arall I Owen. Wood ac Owen. Yn cyfuno'r croesiad ola yna. Kvektovic. Mae hwn wedi dal yn sylw ni, Kvektovic. Yn ceisio dal y Seintiau maen nhw nawr. Wilson. Ond ben I hun, mae Brobl yn y canol. Tackle hyfryd, tackle bwysig yn Mael Davies, yr holl ffordd nôl. Jyst yn tracio, ti'n gallu gweld fyna wedyn. Eto, jyst y profiad yna I gwybod, actually mae Wilson wedi codi pennau, mae ar fin croes i'r bêl, felly nawr yw'r amser I neidio mewn, chos mae pob amddiffynwyr da yn amser i'r slide tackle yna neu'r bloc yna, mynd i'r llawr ar yr adeg gywir, ddim yn gwneud yn ormodol. Hwna'n ddiddorol, tas yn un rhedeg, o byddwn ni allan o wynt y gyntaf, byddwn ni'n edrych ar ei dradau, byddwn ni'n meddwl edrych I weld os oedd e'n edrych I fyny a paratoi I groesi. A ti'n gallu synhwyro gyda ystym corff hefyd a safle'r corff. Just falle'r ffordd oedd Rafi traed I lawr just cyn yr gydio croesawu. Wilson. Eto cyfle Wilson. Borge ar bloc. Seintiau yn edrych am ail, mae'n un dda hefyd at Holden. Redmond.
Stopiwch y croesiad i'r cyfarwyddiadau gan Rhys Griffiths. Mae'r syml o hynny, mae'n gêm syml yn dwi. Stopiwch nhw. Anodd gwneud hynny weithiau, da'r tîm yma. Ond Holden ddim yn hapus. Eisiau trosedd. Fi yn joio hwnna, achos mae'n gêm bwysig fel yna. Mae pobl yn cymlethu'r gêm weithiau. Stopiwch nhw sgorio. A sgoriwch. Wel, dyna'r swydd. Mae'n syml yn ni, really. Just ffyrdd gwahanol o fynd o gwmpas yna. So mae angen i pep boeni am ei swydd eto, ond... Gwyliwch y gofod. O'n i'n meddwl fwy am Arteta i ti. Wel, ie. Anwybyddu hynny tan fori. Ie, ni'n gylunion fori. Ni'n cefnogi clybiau gwahanol fi a Gwennan. Maen nhw'n cwrdd fori yn uwch gyngred Lloegr, ond cofiwch am uwch gyngred Cymru, uchafbwyntiau'r penwythnos. Rhowch yn y dyddiadur, dylai fod na tybeth. Nos lun am 10, nos fawrth am 16 ar yr iPlayer, y gemau byw ar iPlayer drwy gydol y tymor hefyd. A presenoldeb ar-lein dysgorio bobman hefyd. A gen i weld Dre Newydd gyda llaw ar y rhaglen yna. Ni droi sylw i Aberystwyth, un o clybyn o Ddisgyn, Dre Newydd yng Nghyngrair y Gogledd erbyn hyn. Mae yn rhyfedd hebddyn nhw, ond chi'n dod yn gyfarwydd o fe'n gyflym hefyd, sydd hefyd yn rhyfedd. Davies felly, wedi bod yn amlwg, dwi'n gallu creu rhywbeth. Borg. Yn cael cysylltiad, ond yn achosi problemau, a dau bresenoldeb. Cvetkovic eto, 4 yn y canol. Wel, Blair ganddo fe a Clayton Green ar un adeg. Mae fe mynd i'r gêm fori gyda llaw Clayton Green. Na'n gweud pwy mae fe'n cyfnogi, Arsenal i Manchester United. O, fi'n gwybod pwy mae fe'n cyfnogi. Ni'n ffrindiau. Ni'n ffrindiau am y rheswm yna. Dweud y cyfan. Ydy. Pa ymosodwr newydd, sgwn i, bydd yn llwyddiannus fori, ond heddi, ni'n rhoi sylw i ymosodwr newydd y Seintiau Wilson, ond yr hen Ben Brobl sy'n ei chanol i yn dawnsio yn llawn triciau. Mae dechneg yn hyfryd. Dechrau wythnos diwetha hefyd. Clark. Ond Wilson. Creu lle at Clark! Wel, Clark yn troi. Oedd na gyfle i'r gydio cyn hynny, gwedwch. Holden. St Jensen hwyro. Williams. Holden eto. Edrych am Wilson. Wel, gen i weld y cyfle na to gan Clark. Oedd e drwodd? Oedd. A i fi ddim yn deall pam trio newid yr ongl pan oedd gyda fe ongl perffaith. Seintiau'n cadw'r meddiant. Wel, hwnna'n hwyr. Owen ath mewn. Ie, fi credu ta Wilson oedd yn edrych ar ôl y bêl, yn gwarchod y bêl, ac yn rhoi sylfaen. Ie, fan hyn, mae jyst yn denu... Mae'n denu bog. Ie, fi ddim yn deall. Ti'n gallu gweld yn amlwg bod Kirkhoff yn dod trwyddo, ond oedd e fyna'n gyntaf, so fi'n siŵr bod unwaith nath e troi yn meddwl, pam nes i ddim ar gydio, cos mae'n digwydd weithiau, ti'n neud y penderfyniad yna, y split second yna. Yr un anghywir oedd e, ond rhaid ti mateb wedyn. A mae fe yn sgorio'n gyson yn Seintiau Clark hefyd. Cyfle arall iddyn nhw. Brobl, mae'n un hyfryd. Pen-y-bont yn gwneud digon, amddiffyn yn dda. Bydd o'n diddorol fan'na oedd sy'r ffaith bod gweld y sgiliau gan y ddau ti Brobl tro yna. Mae fe'n i canol i. Oedd y pêl mewn i Wilson yn lot rhy hawdd i fi. Oedd canol cae Pen-y-bont, ond nhw ddim yn dwfn, ond nhw ddim yn gwasgu chwaith, ond nhw mewn no man's land fel bys ni'n gweud. So, rhaid nhw naill ei gwarchod y pas mewn fan'na ac angori o flaen yr amddiffyn yn fwy disgwyliedig, neu mae rai bod nhw mewn gwynebau i wneud y pas yna a wedyn wneud y pas yna anodd a dilyn y rediad. Canol cae, cymarol newydd o ran Pen-y-bont, rwy'ch chi'n meddwl am Cvetkovic yn dod. Lewis Harling di gadael, Cion Raffel, Dan Jeffries. Enwau amlwg iawn di gadael Pen-y-bont. Dim bod wedi gwanhau, ond fyna wynebau newydd yma. Mae'n yn amddiffyn. Peniad Blair gan Clayton Green, oedd i tu ôl e. Borg. Digon yw digon. Rwy'ch chi gael y bil i ffwrdd o'r gol. O, Redmond, bron yn mynd yn syth at Woods. Drwodd y Shepherd. Mae'n rhaid bod ni'n cymryd amser i
Pen-y-bont hyd yn oed addasu. Fi'n gweld Ash Baker yn dod mewn yn brofiadol yn y gyngrair. Ond dyn nhw'n ganol cae sydd wedi chwarae llawer gyda'i gilydd. Green yw'r un amlwg na. Kirchhoff nôl yn amddiffyn. Mae Harling di gadael. Oedd Harling mor gyson yn nhw dros y blynyddoedd. Wood nawr. Venables yn erbyn yr amddiffyn yw i pan chi'n codi'ch pen. Miles Davies di cyrraedd. Postyn pella. Yw i'n cyrraedd Davies. Yw i'n drosedd. Na nôl y dyfarnwr. O na, dim ffordd i fi. O llygad ar bil. Nath e cyffwrdd y bil a wedyn cwmpo. Baker yn rhwystro brobl gyda'i gilydd tymor diwetha. Be sydd yn amlwg yw, fi'n siŵr bod pawb yn gallu clywed, Craig Harrison a Rhys Griffith. Mae'r ddwy yn sôn lle ar ochr, ond mae Harrison pob tro mae'r pêl yn mynd allan ar y sgellau. Mae'n rhoi gymaint o cyfarwyddiadau a cyfathrebu gymaint i'w tîm oherwydd probably y ffordd nath nhw ildio goliau mor hawdd wythnos diwetha. Yn amddiffynol, so mae'n sicrhau bod pawb yn ymwybodol o pwy sydd o gwmpas, cyfrifoldeb pwy yw ei pigo lan pa rif. A i fod y dig, mae fe'n gweithio. Beth am nawr, Jordan Williams. Bron torri'n glir, Little dan bwysau. Ond profiad Little yn ddigon yn fyna. Ie, dyn nhw'n di braidd dildio llawer o gyfleoedd am felly groeso'r peryglus dim i mewn. Ymwneud yn iawn yn amddiffynol y Seintiau. Ydyn, ie. Na, sa'n cofio Nathan Shepherd yn gwneud unrhyw arbediadau. Cwbl o croesiadau fan hyn yn fan draws sydd mynd ar draws y gol, ond on i bai am hwnna. Ddim byd. Felly mae'r ochr arall y broblem o ran y Seintiau yn ddiweddar, o ran methu sgorio. Nhw wedi cael gol pnawn yma. Felly mae hynny bydd yn ddigon. Brobl di taro'r postyn hefyd. Clark di torri syth drwodd. Felly nhw sydd wedi cael y cyfleoedd. Ni mewn i'r 5 munud ola yn y hanner cyntaf yma. O ran y gemau enillodd Pen-y-bont llynedd, ddim di mynd ar ei hôl i yn ebyn tîm Craig Harris yn enillodd o'r ddwy. Mis Medi oedd y gyntaf. A Venables yn sgorio reit ar y diwedd i sicrhau'r fuddugoliaeth yna. A Clayton Green gath y llall gan bod ni'n sôn am y ddau yna yng nghanol y cae. Ond y meddiant o'r Seintiau Newydd. Redmond, Miles Davies i mewn gynta. Mae'r Seintiau yn gwasgu gymaint o chwaraewyr yn uwch lan y cae yn ymysodol. Wedyn mae Pen-y-bont wedyn yn stryglo i addasu pwy sy'n pigo lan pwy. Mae symudiadau y Seintiau oddi ar y bil yn dda iawn, ond fel o'n i'n gweud, mae sydd yn disgwyl hynna i fod, cos maen nhw'n ymarfer fwy neu unrhyw all. Mae gyda nhw fwy amser i gallu paratoi yn gywir. Ac yn ymarfer, mwy na maen nhw'n neud wrthnos diwetha, achos o'n nhw fod off di llun, gyda nhw'n syth nôl mewn ar ôl colli. Ie, wel, yn union, ti'n gallu gweld hynna, ond just angen i Pen-y-bont wedyn bod yn uwch ar y chwaraewyr, ond mae'n anodd, achos os bod y cyfathrebu ddim yn digon da, ti'n cael dragio allan o safleoedd tramser. Mae wedyn gwagleoedd mawr a bylchau mawr yn dechrau dod. Cymryd i'n gyflym y ddau enw cyfarwydd, Kane Owen, Miles Davies yn cyfuno, brobl. Yn ceisio stopio Miles Davies. Trosedd yw i bydda'n glyfar oedd y grig gan Craig Harris yn ei brobl. Saf ni, be clever. Oedd e ddim, mae di ildio cecrydd a mae di cael cerdyn melyn. Wel, mae Miles Davies fan hyn mewn sefyllfa anodd iawn achos mae fe reit yn y cornel, gyda fe dim ffordd o mynd yn nhwle achos mae cefnau at y gol. So dim angen neidio mewn, dim angen mynd yn rhy dyn fanna. Mae brobl yn mynd bach rhy dyn. Bach o'r sgil chwarae teg gan Miles Davies i cael ei hun allan o'r safle sy'n pawb yn gallu neud hwnna. A wedyn achos mae fe'n gwybod bod wedi mynd heibio, mae'n probably mynd cael stŵr oddi ar Harrison. Mae'n tynnu ei llawr. Bys ni wedi gwneud yr un peth. Ond yn eiliad fawr o bosib, cyfle reit o'r ddiwedd yr hanner cyntaf. Kane Owen. Postyn agosa, ond Cones yn y gyntaf, cic gol fi ddim wedi delio dy honna hefyd. Dominic Cones, yn enw newydd o ran y Seintiau. Dechrau gyda Lerpwl. A Rhys Griffiths yn paratoi y neges yn y stafell newid ar yr egwyl. Sut fydd yn teimlo? Un i ddim, dyn nhw'n allan ohoni, ond dyn nhw'n fel sy'n wedi bygwth gymaint o hynny. Na, o'n i jyst yn meddwl nawr i fi hun, a fydd e'n trio newid siap
bach fwy, ni ddim wedi cael y buddiannau allan o chwarae ar ôl y sgellwyr. So Kane Owen a Mal Davies ddim really wedi cael llwyth o amser neu cyfleoedd ar y bêl. Yn amlwg wedyn ni heb gweld y chwaraewyr profiadol cyffroes fel Nathan Wood. Dwy funud wedi ychwanegu i'r 3/4 awr cynta fan hyn. Ie, bydd yn ddiddorol sut fydden nhw'n ymateb i hyn. Pen-y-bont. Enillodd yn Hwlffordd, ond nhw'n wych. Rhys Griffiths yn cyfaddu yna i hunan. Ond nhw'n wedi chwarae ar ei gorau, un o'r gemau na le, chi lawr i 10 dyn, lle ni cael gol i ddim oedd i cadw. Chi'n mynd poeni, ond Hwlffordd oedd yn creu'r cyfleoedd. Felly eto, gem arall, nid nhw'n creu llawer. A Seintiau ddim yn rhithro wedyn ni i gymryd hon, Bodenham. A Jordan Williams. Williams yn hym y tymor diwetha, gyda dipyn o dymor. Mae'n mwynhau yn erbyn Pen-y-bont hefyd. Chi'n cofio fe'n rownd yr fanol Cwpan Cymru, sgoriodd y ddwywaith yn erbyn Pen-y-bont 2022. Seren y gêm yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Un o'r chwaraewyr na, dim bod chi'n cefn yn ganiataol yn sydyn. Chi'n gweld, ie, yn hym y tymor, 10 gol, creu 5. Cael am chwaraewr, am gyfraniad tymor diwetha. Eiliadau ola yr hanner cyntaf. Chi'n synwyr o bod y ddau dîm felly sy'n paratoi am ystafell newid, ond adeg peryglus. Rha'n gofyn bod chi'n stopio canolbwyntio. Nwyd ag erbyn rhein. Chi'n methu gwneud hynny'n erbyn y Seintiau Newydd. Ond Edmund jyst yn ymlwybro i fyny'r ystlys yn ar y bach, tafliad arall. Alde, sgwn ni sydd yn gallu creu rhywbeth. Dyna maen nhw'n edrych am. Maen nhw'n edrych am yr hanner cyfle yna. Reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf. A mae dal yno. Chi'n gwybod be, gysyn nhw ergyd ar y targed. Eiliadau yn y weddill, probl. Oedd hi'n flerch, oedd hi'n grif iawn. Ond eto, maen nhw wedi creu rhywbeth. Ie, oedd e'n fler, pa wedys ti, ond beth yn gwybod ar gwiriad gallu cymryd naill ffordd neu'r llall. O dyna ni. Ar yr egwyl, y Seintiau Newydd. Ar y blaen. Y gwr yna gath y gol. Dan Williams ar ôl 12 munud. Brobl di taro'r postyn hefyd. Pen-y-bont ddim di taro nôl. Bydd angen gwneud yn yr ail hanner. Y pencampwyr yn taro nôl. Seintiau Newydd ar y blaen. O gol i ddim. Diolch yn fawr iawn, Dylan. Ie, gol Dan Williams yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm ar yr egwyl. Mae wedi bod yn benwythnos brysur iawn yn uwch gyngrau'r Cymru. Oedd un gêm fach wedi ei chwarae nithwr Llansawel yn erbyn Met Caerdydd oedd hi, a dyma be nath ddigwydd. Y cyfle i ni weld tafliad hir cynnar fan hyn gan Matt Chubb. Mae hwn wastad wedi bod yn arf sydd gan, a mae yna berygl, a mae yna ergyd acrobataidd dros y bar, a hynny gan Sam Jones. Camgymeriad gan Smith, dyma Jasper Payne yn erbyn i gyn glwbel yn tasgu allan at Sam Jones. Cyfle cynnar fan hyn i Met Caerdydd, a'r ergyd gan Ryan Reynolds ar ei drod dde. Wel, nath e sgorio gol wych wythnos yn ôl yn erbyn Caernarfon, a bu bron iddo fe cremanu'r bêl heibio i Fuller. Connor Smith, digon o le o'i flanau, mae'n mynd am y bas ar yr ongl. Mae Chubb yn penderfynu penion glir, a dyma Ruben Davies. Davies yn troi ar ei drod chwith cyfle mergyd efalle. Sgiliau da i greu lle, ac yna'r ergyd ar arbediad yn un dda hefyd gan Celyn Absalom. Wel, mae Ruben Davies a'r Dan wedi sgorio 2 wythnos yn ôl yn erbyn y Seintiau, yn troi un ffordd a wedyn y ffordd arall, ac yn cael ei ergyd isel trod dde oedd wedi anelu at y gornel, ond arbediad da gan Celyn Absalom. Tackle dda gan Williams, mewn at drad Walters. Walters na chi bas, cyfle gwych i Ruben Davies! A mae Davies ar Dan! 2 wythnos yn ôl yn erbyn y Seintiau, a fe sy'n rhoi Llansawel ar y blaen. Y bas gan Walters yn wych, yn hollti am ddiffyn y Met. A Ruben Davies yn gwneud y gweddill. 5 gol yn y tymor yn barod ym mhob cystadleuaeth i'r gŵr yma. Hereford, sgiliau da,
Bwyd o Price. Price yn croesi mewn i le peryglis. A Ruben Davies o bu bron iddo fe cael 2 mewn 2 funud fanna. Croesiad arbennig gan Tom Price. A Ruben Davies, neb wrth i ochr o ran met Caerdydd. Mae'n gôl heiddiannol. Kieran Williams am bas. Allan at yr asgellwr Hurford. Hurford yn erbyn Liam Walsh. Hurford llawn triciau a chyflymdra. Mynd i hun! Ar arbediad eto gan Absalom. So ni wedi gweld llawer o Hurford yn y hanner cynta yma. O dyna chi arwydd o beth mae'n gallu wneud. Yn torri tu fewn i Liam Walsh. Yn creu y lle am yr ergyd. A taran o ergyd oedd hi hefyd. Ac Absalom yn gwneud yn dda i arbed a mae'n gic-gornel arall. Pwysau cynnar da gan dîm Ryan Jenkins ar ddechrau'r ail hanner yma. Mwandwe, heibio i bet, croesi'n Ishel. Di hwnt i bawb ac yna. Ar ei drod dde, CJ Craven. Pen yn ei ddwylo. Mae'n gwybod bod e'n gyfle da arall i'r Met. Ond eto yr ergyd dros y bar. Lewis Rees, cyfle am ergyd. Mae'n curo dyn cynta. Ar ail mewn i'r cwr Cosby. Ac yna Payne. A mae Payne wedi dod â sgôr y gyfartal. Jasper Payne ar ei drod dde. Ergyd nerthol yn erbyn i gyn glwb. Gwaith da gan Lewis Rees yn y lle cynta'n curo 1, curo 2. Bale yn syrthio'n garedig i'r gŵr yma. Jasper Payne oedd wedi syrenu yma tymor diwetha. Ac un i'n gyfartal yma. Llansawel 1, Met Caerdydd 1. Ni wedi chwarae bron awr yma, 1-1. Lewis Rees i grymanu'r Bale mewn. A Fuller yn dod amdani, mae'n cael ei ddal yn unlle. A bron i Met fanteisio eto. A ergyd Saudi ymhell dros y bar. Ond cicrydd Lewis Rees yn creu yr anawsterau yn amddiffyn y tîm cartre. Fuller yn dod amdani, ddim yn argyhoeddi. Y Met yn clirio, ond dros dro'n 1 to. Mae Price yn croesi. Ruben Davies, gyffyrddiad cyntaf wych. A dyna yr ergyd gan Hurford yn hawdd i cael yn Absalom. Eto Rees sydd yno'n codi'r Bale at Payne. Payne yn erbyn Connor Smith. Mae heibio iddo fe. Mae'n arbediad arbennig ar y postyn agosa gan Will Fuller. Payne yn neud yn gampus. Creu y lle ar ergyd. Cael ei arbed gan Fuller. Gôl arall i Ruben Davies, y crwt ifanc sydd ar fenthyg o Abertawe, a chwaraewr arall. Un o gen chwaraewr arall Abertawe, Dan Williams, Gwennan. Fe gath y gôl holl bwysig yna yn yr hanner cynta. Be nes ti o'r 45 munud yna? O'n i'n meddwl, falle ar y dechrau y bach yn araf, ond unwaith dath y gôl wedyn, oedd dwysedd y gêm, oedd y llawer fwy corfforol wedyn. Ond oedd y Seintiau wedi cael llawer fwy o'r hanner, y cyfleoedd, fydd Pen-y-bont siomedig. Gadw ni weld y gôl ddath ar ôl rhyw 11 o funudau Gwennan. A Dan Williams, oedd gymaint o wagled y fe fan hyn. Mae jyst llwyth o ryddid gyda chwaraewyr y Seintiau yn ymosodol. Ni'n gallu gweld ei wedyn yn dod mewn bach fel inverted full-back yna. O'n i'n teimlo fel bod Pen-y-bont angen gwasgu. Yn uwch oedd gormod o amser ar y pêl, ond unwaith nath just shiftio'r bêl ar draws. So cymryd dim byd i ffordd, mae hwnna'n ergyd campus. Just y ffordd mae'n dod ar draws a wedyn. Ti'n gallu gweld pa mor gyflym mae'n teithio, pa mor dda mae'r ergyd. A ar uchder sydd yn anodd iawn i gol-geidwad, yn wedi gyda'r hael sydd falle di effeithio hefyd. Y dechneg. O'n i'n darllen cyfaliad gyda Dan Williams. A mae wedi ware gyda chwaraewyr fel Joel Pirro, Victor Gyökeres. Mae fe'n dipyn o chwaraewr Gwennan. A fi'n credu mae fe'n deg i weid o flaen y gôl y Seintiau Newydd sydd wedi bod lot fwy creadigol hyn yma. Ydyn. Wel, nhw sydd wedi creu'r cyfleoedd. Mae Pen-y-bont ddim wedi tryblu'r gôl Seintiau. Just falle gwahanol fathau o cyfleoedd hefyd. Ni'n gweld fan hyn. Wilson jyst yn neud y redyr ar draws, jyst yn trio cyfeirio'r bêl i'r postyn bellach. A o ble o'n i'n meddwl bod hwnna mewn, jyst falle'r bounce ar yr eiliad olaf. A wedyn, hefyd, ddim yn meindio mynd bach fwy hir yn union gyrchol. Sicrhau bod nhw'n edrych ar ôl y bêl, a wedyn mae dyn nhw'n niferoedd sbar. Oedd hwn, 30 eiliad ar ôl ail ddechrau, ar ôl y gôl. Mor anlwcus fan hyn. Os bys hwnna wedi mynd mewn. A o'n i'n teimlo fel, falle, a fi yn. O'n i'n meddwl pan nes i gweld y tro gyntaf, bod yna falle bach o arbediad gan y gol-geidwad. Ti'n gallu gweld just
falle just y fingertips fyna di arbed Pen-y-bont. Beth am Pen-y-bont, Gwennan? Mae fe'n teimlo fel bod nhw wedi bod yn dawel iawn a ddim cweit i gallu rheoli tempo'r gêm gymaint o beth bydde Rhys Griffiths wedi licio? Ie, bys ni'n cytuno, a fi'n teimlo falle taw siap y Seintiau sydd wedi achosi hynna. Mae Pen-y-bont yn chwarae gyda'r ôl ysgellwyr, maen nhw'n hoffi cael Kane Owen, Mal Davies ar y bêl a mewn i'r chwarae. Ond maen nhw ddim wedi llwyddo i wneud hynna. Mae Nathan Wood sy'n chwarae oddi ar Venables ddim wedi llwyddo i cael mewn i'r gêm achos mae'r Seintiau unwaith maen nhw'n colli meddiant, mae Pen-y-bont gyda'r bêl, maen nhw wedi bod mewn gwyneb nhw syth, a wedyn mae siap y Seintiau gyda bach fwy o fel box midfield i helpu nhw i bod yn fwy cil wrth gwasgu'r pêl yn uniongyrchol. Ie, byddai'n ddiddorol i weld be fydd tactegau Rhys Griffiths nawr yn yr ail hanner. Reit, Gwennan, y tro diwetha, gweles i ti, oedd y ddwy o ni mas yn y Swister yn gweithio ar gemau Cymru mas yn yr Euros. I ni'n mynd i sôn am yr haf yn y man, ond yn gyntaf, fe ddath newyddion wythnos yma bod un o enwau amlyca gêm y menywod yma yng Nghymru. Kayleigh Barton wedi penderfynu ymddeol o Pêl-DROED ac yn gynharach o'r wythnos hon es i Gasnewydd i gael gair bach gyda di. Look, the amount of love that I've received from everybody, it's been so overwhelming but so nice. Like, it just shows how, like, what I've given to my country and the love that I give it, and everybody showed me that back. And yeah, it's been so rewarding and so lovely to read and hear. All the media kept asking me, like, you're retiring here, retiring. I'm like, I don't know where you're getting this from. Like, I absolutely don't even know, because I didn't talk about it at all when I was out there, because I just wanted to be so present in that moment. Like, it took so many years to qualify for a major campaign, so I just kind of wanted to be present for that. But yeah, it was a decision kind of made before the Euros going away, and I knew that was probably the perfect time. You know, it was a pinnacle moment in my career, going to a major tournament, so I just wanted to end it on a high, and that was my moment. To be fair, some of my teammates said no, and I'm sure it was either Esther, I think it was Esther Morgan, and she come up to me and she was like, you've done your country proud, and that's all I done. I just burst out crying. And then obviously Gemma and all them seen, so a lot of people might have thought I was crying because of the game, because we lost the game, but deep down, like, my teammates knew, like, that was the last time I was gonna stick on the Wales shirt, especially in that tournament. So it was a tough moment for me. Looking back and what I achieved, like, I'm so proud of myself. Like, it wasn't easy, and there was moments in my career where I was like, am I doing the right thing? Like, do I carry on? But you have all those high and low moments, but I think my family really supported me in every decision I make, and also the girls. Like, listen, some of my girls, like Jess, has, Sophie and Go, Rowie and Gemma, and that, they've been by my side through this, and it was tough in the Euros for me, but they were my support network. And look, a lot of footballers retire and perhaps they're not sure of what's next, but you know exactly what's next. Congratulations on your new role as the assistant coach of the women's under-17 teams here with Wales. That smile says it all. You can't wait to get going, can you? Yeah, I actually haven't even told anyone about that. I've done a lot of interviews and I haven't even told anyone about that yet. But yeah, look, it's a new step. I'm not on that side of the white line. I'm on the other one now. So we had our first camp in August that I went to, and straight after the Euros I went into a 17s camp, and that's the way I like to keep busy. But it was great, and some of these players that I was there with are here today, and look, it's so good to be in that environment and seeing the next generation, and like, I can't wait just to continue it. I was at that press conference when Rhian Wilkinson said, you will manage Wales one day. Is that the ultimate goal for you as you're starting this new journey? One day, like, I would love to be a manager. I love to be part of that coaching staff and just take the team that I'd be coaching to another major tournament. So yeah, look, I love football, I love the game, and I love Wales, and I want to continue this journey with them. 89 o gapiau, 22 o goliau. Gwennan, i ti'n nabod Kayleigh Barton yn dda iawn. Pennod newydd yn ei bywyd hi nawr. O ran yr hyfforddi, a ni'n gofyn fyna to Rhian Wilkinson yn gweud un diwrnod, mae Kayleigh Barton yn mynd i rheoli Cymru. I ti'n gweld hwnna'n digwydd? Ydw, ie, mae wastad i dangos diddordeb, ers ni'n fach yn y gweddau arall y gêm. A chwarae teg, mae wedi chwarae'n bron pob safle hefyd, so mae'n deall pob safle i'r gêm, ond
Fi'n credu fel oedd gyrfa hi mynd ymlaen, oedd hi wedi edrych mewn bach fwy a wneud fwy o'r cyrsiau. Ond mae wastad wedi rhoi nôl hefyd yn beth mae wedi falle rhoi y sylwadau cyfroeddiadau i'r chwaraewyr ifanc. So ydw, na fi'n edrych ymlaen at y gyrfa nesaf gweld sut mae'n mynd i hi. O'n i jyst yn gweud Gwennan amlwg, oedd y ddwy ni mas yn y Swister yn gweithio ar gemau Cymru. Ti'n nawr bod bach o amser wedi mynd, fel ydych chi'n edrych nôl ar y cyfnod yna, ar yr haf? Ie, balchder mwy nag unrhyw beth. Y ffaith o'n i fyna, yn amlwg y perfformiadau ddim wedi mynd fel o'n i moyn, ond llwyth o gweddau i ni gweithio arno, a gobeithio bod wedi ysbrydoli yn amlwg pawb bod yn gwylio, ond y chwaraewyr hefyd i gwella safonau nhw o'r tîm o'i ieuenctid i'r tîm o'i hun, i gwella i bod y fersiwn gorau ei hun. Do fe, un o'n uchafbwyntiau, os oes dim ots ti'n gweud, oedd ti'n llefer yn ystod yr anthem yn y gêm agoriadau yna, achos oedd hi mor emosiynol, nag oedd hi Gwennan? Ie, oedd hwnna oedd yr adeg a'r moment fawr i fi, jyst gweld y walgoch, clywed y walgoch, y ffaith o'n i fyna ar ôl y holl rwysau sy'n rhan y ffordd, y hanes, ond i gweld gymaint o pobl wedi gwneud yr ymdrech i mynd mas i Gwlad Rhyd i gyfnogi, oedd hwnna'n golygu gymaint. Ond hefyd, oedd na wersi caled iawn wedi cael ei dysgu, nag oedd e? Oedd, caled. O'n i mewn grŵp anodd iawn, oedd pawb yn ymwybodol o hwnna, ond fi'n credu falle oedd pawb yn ystod y gemau wedi gweld jyst pa mor anodd, a falle faint yw'r gwahaniaeth, os ni'n onest, o realistig, rhwngth ni a'r tîm oedd gorau ar hyn o bryd, so lot o lefydd i weithio arno. Ie, ffili aros i weld beth sy'n digwydd yn y dyfodol gan gynnwys. Gêm gyfeillgar bach yn erbyn Awstralia, jyst gwm lan yn arw at honna. Gwennan a ydy ti fe'n lan i'r pwynt sylwebu at Dylan. Ond digon o pêl-drôd i ddod fan hyn ar sgorio ac yn ni'n dechrau gyda holl uchafbwyntiau'r penwythnos nos lun am 10 o'r gloch, wedyn ni nos Fawrth am hanner awr wedi 6, wedyn ni prif adran Genero. Mae'r cyfan yn dechrau y Seintiau Newydd yn erbyn Caerdydd. Dydd Sul y 7fed o Fedi, y cyfan yn fyw ar S4C, ond i ni bron yn barod am yr ail hanner fan hyn ym Pen-y-bont, felly nôl â ni nawr at ein tîmau sylwebu. Croeso nôl, bant yn unwaith eto, felly ail hanner mawr i ddod fan hyn ym Pen-y-bont. Cynta yn erbyn ail o tymor diwetha. Pen-y-bont yn ail am y tro cynta yn ei hanes. Tîm sydd jyst wedi gwella a gwella ar draws y tymhorau. Ond mae angen gwella mwyn taro nôl fan hyn pnawn yma. Seintiau ar y blaen o gol i ddim. Dan Williams gath hi. Ergyd da, ddim yn ergyd anhygol chwaith, y gorfod y le o bosib, ond Seintiau ddim yn poeni. Yn brobl yn taro'r postyn, syth ar ôl ni fwy na lai, lle fod yn ddwy ddim, lle fod ar ben. Ond dyw i ddim, a dyna'r newyddion da i Pen-y-bont. Enillodd ddwywaith fan hyn, yn erbyn y Seintiau Newydd tymor diwetha. Tro cynta i Pen-y-bont ennill yn erbyn y Seintiau. Arwydd arall o'r datblygiad cyson maen nhw wedi wneud. Felly, ni'n mynd nôl 2019 nes nhw gyrraedd uwch gyngrair Cymru. Mae 7fed tymor nhw nawr. Mae'n teimlo fel ddoi bod nhw'n cyrraedd, ond eto, mae'n teimlo fel bod nhw wedi bod yma erioed. Mae hwnna'n dweud gymaint bod nhw wedi gwella am hynny o ran Pen-y-bont. Ydyn, a bys ni'n cytuno, mae'n teimlo fel amser hir, really. Ond be fi'n hoffi yw'r ffaith pan deithon nhw lan. So just o ran gweledigaeth y clwb, y system academy ac yn y blaen, oedd wastad, o'n nhw moyn cyrraedd yr uchelfannau, a maen nhw wedi wneud probably mewn llai o amser na beth bys y pawb wedi meddwl bys nhw yn. A fi jyst yn hoffi'r ffaith maen nhw mor drifo, maen nhw moyn gwella. A'r ffaith hefyd, mae'r llwyth o'r cymuned yn dod allan, maen nhw really wedi adeiladu pob tymor ar y cae, ond oddi ar y cae hefyd. Tîm y menywod hefyd yn uchelgeisiol, ond effyn maen nhw fan hyn. Green ddim yn gallu cyrraedd yno. Holden, mewn mynd i fentro bellter, ydy ma fe. Ddim coet yn gallu taro'r targed yr adeg yna. Green i fi jyst ddim wedi edrych yn cyfforddus iawn trwy gydol y hanner gyntaf, dechrau'r ail hanner yr un peth. Falle yn anusgo ni wedi dod i arfer gyda safonau dda uchel gan fe. Jyst yn falle'r teimladau yna dechrau'r tymor. Methu cael mewn i'r rhythm. Fel cytuno siwr, chi'n gyfarwydd y gweld yn rheoli ganol y cae fel arfer. Ond ddim wedi bod mor ddylanwadol. Hyd yn hyn, Ash Baker yn enw newydd o ran Pen-y-bont wrth ddiolchar Alex Setkovic hefyd yng nghanol y cae.
ar ymosodwr newydd. O ran y Seintiau Newydd yw Wilson. Wedi dod y Marion Mawr o Adrionians yn yr Alban. Ben Wilson, dyma fe. Luke Armstrong yn dda fan'na eto. Just safle dechrau, fel ni sôn yn hanner gyntaf, yn un synhwyrol iawn. A wedyn yn ymateb yn gyflym, fel beth chi'n disgwyl. Wood i Pen-y-bont. Owen yn opsiwn, Venables yn aros. A Shepherd yn gwylio. Eich atgoffa chi y penawdau drwy'r wythnos a dechrau'r heno wrth gwrs. Y ffaith bod Seintiau Newydd wedi colli y 2-0 penwythnos diwetha yn efo Llansawel, a maen nhw'n edrych mwy bywiog pnawn ma. Wilson yn glir, cyfle i'r ymosodwr newydd. Dim cam sefyll, chwaith Armstrong allan ar bediad pwysig. O, cyfle ei raidd iddo fe. Drach ar y pas yna trwyddo gan Redmond. Fi credu achos mae fe'n dechrau teithio i ffwrdd o fe, oedd rhaid fe wneud o redyr ar draws yn gyntaf cyn mynd ymlaen i wneud siŵr bod e ddim yn cam sefyll. Nath yna rhaid bach o amser i Armstrong. Cyflym gan Pen-y-bont, Wood, Venables gymrodd i'n gyflym, Wood dal yno. Shepherd allan, y tro yma yn gyflym. A dyn ni 2 gol geidwad newydd fan hyn, mae'r 2 allan yn gyflym yn y funud diwetha yna. I rwystro cyfleoedd, Tetkovic, o Wood. Digon nôl gan y Seintiau Newydd. Owen. Clayton Green sydd eisiau. Just cadw pethau symud, Clayton Green yn gwared y gweld hynny. Wood. Kirkhoff. Dal yno. O, trosedd fydd i. Pen-y-bont ddim yn cytuno. Cyfleoedd yn sydyn ar ddechrau'r ail hanner. Wel, yr un Wilson yna yw'r un... Drach ar y pas yma, gweledigaeth. Far teg am Redmond. Trwy'r llinell amddiffynol. Ond y chwarae teg, Armstrong yn trio wneud ei hun mor fawr as sy'n bosib. Lleihau onglau'r gol i Wilson. So, nath yn dda Armstrong ar fenthyg o Gaerdydd am y tymor. Ac yn y gol o ran y Seintiau, Nathan Shepherd. Newydd ymuno Queen's Park Rangers. Fe hefyd i chwarae Gymru dan 1 ar 20. 2 gol geidwad newydd. Shepherd yn ei camgymeriad erchill penwythnos diwetha. Yn erbyn Llansawel. A pisach pnawn ma. Wedi bod yn gwylio honna. Cynta nefyn ail tymor diwetha. Seintiau 14 pwynt yn glir erbyn y diwedd. A mae'n difyr gweld yr ystadegau o ran colli 6 gêm yr un. Ond y Seintiau, dim 1 gêm gyfartal, 7 gêm gyfartal o ran Pen-y-bont. Sgorio goliau oedd y ffactor mawr, Seintiau wedi sgorio tipyn mwy. Ond ildio goliau, nhw'n agos dros ben. 1 gol, Seintiau yn ildio 31, Pen-y-bont yn ildio 32, felly am ddiffyn, nhw'n digon cadarn. Goliau falle, pawb eisiau ymwysodwr Gwennan? Wel, dyna'r rôl yn oddach, y swydd yn oddach, ti'n gweld? Y sgil yn oddach hefyd. A pan chi'n cael y big bucks. O, I wish. Ond, fel ti'n gallu gweld fyna, mae'r amddiffyn yn tebyg iawn, ond maen nhw wedi cael gymaint cyfartal, achos maen nhw ddim wedi gallu roi'r pêl yng nghefn y Roedd i manteisio wedyn a ennill y 2 pwynt arall o fewn gemau. A 1 neu 2 gêm yn y tymor, falle ddim yn mynd i effeithio, ond dros tymor gyfan, mae'n dangos. Wedi bod yn ceisio chlyrio. Owen yn gwneud i, rhyw flic fach ar gic yn uchel, clac nôl mae'n. Owen eto yn chlyrio. Ond dal y bil yn bert Owen, pan mae'n taro i'r droi chwith e. Rhyw spin wastad, hyfryd. Yn gollodd y frwydr yna. Tafliad i Pen-y-bont yw i serch hynny. Fi'n credu mae chwaraewyr troi'r chwith, jyst wastad yn edrych yn well pan maen nhw jyst yn taro trwy'r bêl i fi yn personol. Ond mae pobl yn cytuno. Tîm y tymor, 4 gwaith. Cymru C, 2 gwaith, Cain Owen. Mae fe'n dal sylw chi. O, dyna pam oedd e'n cael sgwrs mawr gyda Jonah cyn y gêm. Jonah, Mark Jones gyda ni'n sylwebu ar y botwm coch. Cofiwch bod y gemau mae gyd yr player tymor yma, Cymraeg Cymraeg a Saesneg. Cymryd tafliad fydd
Cain Owen fan hyn. Dim ar ei hôl hi, ond ddim allan ohoni. Un gol sydd ynddi. Pen-y-bont wedi colli ymysodwr James Crole. Cerdyn coch ar y penwythnos agoriadol. Venables sy'n 20 oed erbyn hyn i mewn yn arwen yr ymosod. Owen a Wood yn cyfuno. Hyfryd gan Owen yn gofod croesi dau droed dde. Ddim yn gweld hynny llawer. Little yn bwyllog. Bas ddim digon da. Baker nawr, gynt o'r Seintiau Newydd. Ond dwt yng nghanol y cae Baker. Sy'n nhw'n edrych eto am Venables. Setkovic. Mael Davies. Pen-y-bont yn adeiladu. Yn bwyllog. Redmond yn rhwystro nhw am nawr. Safled hir mae'n siŵr fydd i fan hyn gan Mael Davies. Gwpl enw newydd yn y tîm yn ran Pen-y-bont. Newidiadau wedi bod haf yma. A'r Seintiau Newydd hefyd. Mael Davies ddim yn un o'r enwau newydd. 2020 greiddodd e. Ac yn boblogaidd dros ben. Tafliad yn un da. Borge ymlaen. Golgeidwad Armstrong. Shepherd mae'n ddrwg da fi ddim yn hyderus. Gwneud digon. Dyn nhw'n declario Green nawr o ran Pen-y-bont. Nath yn ddau gadw honna mewn o Venables. Yn aros amdani Borge. Ond e ddim yn edrych yn hyderus yn ergydio. Ac i just ceisio cadw'r bêl ar y targed nath e. Baker yn rhoi chydig o bwysau ar y sgoriwr Dan Williams. A Little angen bod yn gywir. Mi oedd yn gywir nôl at Armstrong. Armstrong yn gywir hefyd. Maen nhw dan bwysau fan hyn. Ond angen i'r cyffyrddiad na fod yn dwt gan Little. Mi oedd hi'n berffaith. Chwarae teg. O, i ddawdd lot o bwysau anna fe fanna, chwarae teg. Mael Davies yn cipio'r meddiant oddi ar Redmond. 4 yn y cylch canol. Cwrt, glwyddodd yn gweud, yn cylch canol. 4 yn pwyso, neu gadw yn syml. A'r Seintiau gyda'r meddiant eto. Wel, oedd y cyfle yna oedd yn dod pan oedd y pêl yn dod ar draws y Cwrt Cosby. A unrhyw un, sa'n golygu unrhyw offens nawr i Billy Borge, ond unrhyw un arall, fi'n credu bys y pawb yn bach fwy hyderus, ond gwstraffus. Mae'n un sy'n mynd llall ar ymryd. Wood. Ewen cam sefyll. Dwi'n yn poeni. Mi oedd e yn y pen draw. A chi'n meddwl be. Yn hanes yn mygei yn ôl na hefyd. Oedd yn weddol agos, achos nath i'r peth gywir jyst yn drifftio oddi ar y chwith. Nath i'r redeg ar draws y llinell yn gynta. A wedyn dechrau mynd... Na, oedd e ti'n metr i ffwrdd. Ond nath o'n i dilyn rediad e fy'n ar draws yn gyntaf, falle just Mael Davies yn cymryd y hanner eiliad yn ychwanegol wedyn di effeithio ar amser i'r rediad ymlaen tuag at y gol. Y ddau yma wedi bod yn chwarae yn Ewrop, a ddau'n siomedig, i fod yn hollol onest. Pen-y-bont yn colli'n erbyn Cawno Zalgiris, Global Lithuania. Dal y chwan, mae'r gŵr a teulu'r Croatia, Setkovic yn mynd syth drwodd. Ben Clark, Cerdyn melyn iddo fe. Ie, mae Setkovic yn atgoffa fi tipyn bach o Kai Whitmore. Just y ffordd mae fe pob man. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i enwi chreu'r moel fyna am eiliad, ond na. Arddull chwarae. Ie, ma fe, pwynt da. Ie, just y cyflymder, ond mae'n rili anodd i cael oddi ar y bêl. Achos bod e just gyda, falle, gravity isel. Ond mae'r cyffyrddiad gyntaf gyda fe. Tro cyntaf i fi weld e, mae wedi plan yn dda, chwarae teg. Ydy. O'n i'n gweud wedi cyrraedd yn y haf, Setkovic. Rwy'n wedi cysylltu â Rhys Griffiths yn gweud, dwi'n eich gael pip ar y chwaraewr yma. A mae fe yma, yn creu argraff. Ni 10 munud mewn i'r ail hanner. Seintiau'n parhau fod ar y blaen, ond mae'n dyn yma. Tric bach, Wood. Cyfle i groesi hefyd. Son i'n bod gymryd y le gan Woods yn fyna. Setkovic eto. Croesiad yn siomedig. Pen-y-bont ddim yn gallu bygwth, na'r broblem. Holden yn edrych am Wilson. Little a Wilson. Wilson yn colli honna. A Little. Gymryd y brofiad ganddo fe. Heneiddio braidd, Little, ond pan chi wedi chwarae gymryd y gyngor PêL-DROED, chi'n gwybod beth sydd i ddod. Williams
Fantes yn fregus o ran y Seintiau Newydd. Cones, pas dda, Holden. Tric bach gan Holden hefyd. And little yn benderfynol i ennill honna. Teg dweud. Miles Davies yn benderfynol hefyd, trediad da. Venables am unwaith ddim yn llwyddo cadw'r meddiant. Drobl. Oedd little yn mynnu fod e'n cam sefyll yn fyna. Ddim yn ôl y lle ma' nhw'r. Gen yn gyfle i ail osod pethau'r Seintiau. Edrychwch fain o le sy'n gan Holden fan hyn. Mae Williams a Wilson yn y canol. Wel, oedd hi heibio pawb. Cic gornel fydd hi. Wel, ath e reit ar draws. Dwi'n gallu gweld Luke Armstrong yn dechrau pryderu. Mae'n arbediad? Wel, nath e, fel nath e am yr arbediad yn y hanner gyntaf, cael literally y wynedd e ar y pêl, ond bydd mor sut yn y byd oedd y dyfarnwr wedi gweld hwnna, chwarae teg. So ni'n edrych yn meddwl, mae wedi gwyro yw i, neu oedd hi'n arbediad? Dos bosib oedd hi'n arbediad. Da iawn, Mr Owen. Yn gweld y cyffyrddiad. Pnawn braf ym Pen-y-bont, ond mae yn wyntog. Werth nodi hynny. Mewn sefyllfa fel hyn. Yn gic gornel. Mae'n uchel yn hofran dros ben pawb. Seintiau ar y blaen. Mae'r Gwynt yn chwarae rhan mawr fan hyn. Mae wastad, bod mae'n bach o wynt yn llefydd arall, ond pan ti dod fan hyn, mae fe'n chwirlio bach fwy. Boes y Bari wedi cyrraedd. Gwynt yn y beidio, Steve Jenkins. Rheolwr y Bari. Un pnawn yma, yn ebyn bai Colwyn. Aaron Williams yn rhoi bai Colwyn ar y blaen. Robbie Wilmot yn taro nôl. Llan Sawel neithiwr un yn ebyn Met. Ruben Davies eto, dwy yn ebyn y Seintiau, sgoriodd yn eithwr. Jasper Payne, gynt o Llan Sawel yn sgorio i'r Met. Cynarfon di taro 6 yn ebyn Llanelli. Hat-trick i Adam Davies yn y gêm yna. A chi'n gwybod be, chi'n poeni barod i chi am Llanelli. Colli'r ddwy gêm agoriadol ildro 6 pnawn yma. Gen i weld nhw, cyn bo hir, ebyn Llan Sawel. Noswenyr nesaf mae honna. Ni ar y rai players chi'n methu bod yno yn Stephen Heath. Lle i fod gyda llawer Noswenyr. Stephen Heath yn Noswenyr. Lliforiadau. Angen i Lanelli dar yn ôl yn gyflym. Digon o le gan Green a Ash Baker. Yn y Seintiau'n hapus i jyst yn ôl ar un o bryd. Setkovic di wneud rhediad o ganol y cae. Yn effeithiol hefyd. Maen nhw wedi stopio, troi at y dyfarnwr. Nath ni dar o'i fraich e. Cones. Un o'r chwaraewyr newydd ran y Seintiau. Ond ddim yn ffwriadol yn ôl y dyfarnwr. No, oedd e ddim yn ffwriadol, ond oedd e'n clir wedi bwrw llawer. Gen i weld i eto. Ie, jyst yn gweld y ffordd mae'n bwtio lan fan hyn. Dim cliw gyda fe ble mae'r pêl i fod yn deg, so oedd e ddim Cic rydd byddai wedi bod, fi'n credu nhw'n eisiau cic rydd. Maen nhw'n cael trafferth creu, fi'n credu na nhw'n gymryd unrhyw beth ar hyn o bryd gyda hanner awr i fynd. Cones, enw newydd arall i chi, dechreuodd gyda Lerpwl. Y gŵr yna. Dominic Cones. Wedi chwarae yn y Swistir ac yn Gillingham. Bach o wahaniaeth rhwng y ddau. Ti'n fe, fi wedi bod i Gillingham, felly bod union fel y Swistir, bod yna lynnoedd o mynyddoedd. O Johnny Williams na, yn y chwarae gyda Johnny Williams. Fi'n siŵr ar hynny. Iawn, oce. Falle bach fwy chip na'r Swistir. Na'n lle drud. Iawn. Nath Iwan Roberts o Gillingham hefyd. Sam Vokes, fan y gysylltiadau. Bobman. Redmond at Wilson eto. Maen nhw'n cyfuno. Wilson yn cael ei orfodi allan. Fe ddau gael y croesiad mewn. Ond dim ond Jordan Williams oedd yno. Ie, eisiau dim digon o niferoedd lan, fel ti'n gweud, dim ond Jordan Williams oedd fyna. A falle'n arwydd o Harrison a'r Seintiau'n digon hapus ar hyn o bryd. Ddim moyn i gormod o chwaraewyr mynd lan a wedyn cael ei taro wrth gwrthymosod gan Pen-y-bont. Baker dan bwysau, colli'r meddiant, Brobl, Holden. Wilson eto. Little yn ôl eto. Wel, nath Wilson yn dda i groesi. Armstrong a Borge a draws i gilydd. Pen-y-bont yn clirio. Yw'r Seintiau'n hapus fan hyn, jyst eistedd nôl. Cadw Pen-y-bont y lled brau. O, fi'n gweud hynny ar y gair. Mae Venables di cipio'r meddiant.
ac yn neud yn dda i gadw'r meddiant. Svetkovic, Green, nawr de. Yw Pen-y-bont yn gallu creu rhywbeth. Clayton Green. Bydde fe fynd i hun, Wood. Yma, Green di parhau dairediad. Owen cyfle i groesi. A pan mae croesiadau Cain Owen yn siomedig, chi'n gwybod bod chi'n cael noson wael. Yn cytuno'n llwyr gyda'r pwynt yna. O'n i'n mynd nôl i cwestiwn ti o ran ydy'r Seintiau yn digon fodol. Fi'n credu o fewn siap nhw, maen nhw digon hapus i bod falle'n bach yn dyfnach, ond maen nhw dewis y degau nhw i gwasgu yn arbennig o dda. A pan maen nhw yn gwasgu, mae pawb yn mynd. Fel wnaethon ni gweld nhw 45 eiliad, 60 eiliad yn ôl yn ennill meddiant yn uchel lan oherwydd o'n nhw fel di swarmio Pen-y-bont yn y modd yna mae pawb yn gwasgu. So mae jyst dewis y dethol pryd i fynd. Fi'n credu maen nhw'n edrych yn weddol cyfforddus mewn siap nhw. Kirkhoff. Nôl at Armstrong. Wedi chwan yn dda Kirkhoff. Mark Jones gyda ni fan hyn yn sylwebu'n Saesneg wrth i fod o fe fel chwaraewr. Meddwl hefyd falle bod e'n cael ei wastraffu'n yr amddiffyn bod e'n well. Mi oedd e'n wych yn ganol cae llynedd. Svetkovic. Eto'n benderfynol dros ben. Felly hefyd Billy Bowes o Kirkhoff yn ddrwg dy fi. Yn torri drwodd. Os oes rhywun yn mynd i dannu o Pen-y-bont, felly mae Svetkovic yw'r gŵr yna. Miles Davis, Venables o Green. Yn y canol, Green yn codi. Owen eto, creu llew hun, troed dde oedd i Tarani heibio'r postyn. Yn neud yn dda, tasau ond yn glanio i'r droed chwith na. Wel, ti'n gallu gweld pam oedd wedi dod nôl mewn ar ei troed dde, a fi'n credu mae neb fel awr yn disgwyl fe'n neud yna. Mae Williams yn disgwyl fe'r gydio, just diffyg cywirdeb. Wel, mae yn anodd pan mae gymaint o chwaraewr o flaen ti, so nath e'r peth gywir o just mynd am pwer mwy na cywirdeb. Ond oedd e just i gwirioddi ar tu allan y troed dde, a dyna pam yn gwirio i ffwrdd o'r go. Ben Clark yn gadael. Sylwebaeth yn ymlaen yn ei le. Dros degawd Erthi Sylwebaeth gyrraedd 2014 oedd hynny. A maen nhw'n dal yn troi ato fe yn 34 oed. Maen nhw'n gwybod be mae fe'n gynnig ar y gair. Yn ennill cegrydd. Williams yn rhyw symud o'r ochr i ganol cae fel yna. Nath y gol fi gofyn yn ddwm yn hanner ei hunan. A mae fe'n driftio fel petai. Mae fe'n ôl yng nghanol cae gyda Sylwebaeth yn gefn o'r de. Mae nhw'n rhoid o'r holl chwaraewyr newydd yma ac ati. Mae nhw'n dal yn troi at yr un hen ffefrynnau. Oedd Rhiannon yn gwybod bod e'n lli ymddiried ynddo nhw. No, pan ti gyda'r safon a ti gyda fe, wel, ti'n gallu deall pam. Mae yna broblemau o ran safle'r cefn o'r de. Felly mae amdani Davies sydd bod allan am gyfnod Leo Smith nawr. Mae fe allan am tymor am flwyddyn o bosib. Ni'n gwybod yn siŵr dyfyniadau gorau i Leo ac ati. Danny Davies sy'n cofio'n iawn. Dim wedi chwarae tua mis Mawrth yn credu. Danny Davies, beth oedd y diwedd tymor diwetha. Josh Daniels yn un arall. Nath e anaf cyn dolyg. Nath e ymddangos fel eilydd yn Ewrop, Daniels. Ond ddim wedi bod yn agos i'r garfan yn y gemau diwetha yma. Ie, fel ni'n gweud, Danny Davies ddim wedi chwarae mis Mawrth. Hyd yn o'r chwaraewyr ifanc fel Doforo heb chwarae ys Mawrth. Chydig o gyfnod bach tawel fan hyn ar hyn o bryd. Seintiau Newydd yn hapus iawn dy hynny. Green at Baker. Sut maen nhw'n mynd i greu cyfle? Sut maen nhw'n mynd i newid pethau? Chi'n edrych am ryw sparc chwaraewyr cyflym. Sy'n llawer rheiny ar y cae. Ar un o bryd, yn Pen-y-bont. Chi'n edrych ar nhw'n mynd o mae rhywun yno sy'n gallu cyrlamu heibio pawb. Na, mae'n edrych yn fwy tebygol bod y Seintiau mynd i dwblu fantais na Pen-y-bont dod nôl mewn iddo ar hyn o bryd i fi. A ni jyst ddim wedi gweld y gorau allan o chwaraewyr fel Wood. Venables yn gweithio'r galed chwarae teg ar draws y llinell blaen i trio roi rhyw fath o sylfaen. Yn 20 oed erbyn hyn, Chris Venables. Mor brofiadol, mor gystadleuol, ond falle i ddechrau yn erbyn y Seintiau. Ni sôn am 90 munud y mwy.
Lle mae dyna'r broblem. Doedd mlaen fel eilydd wythnos diwetha yn Holford, yn neud yn gampus am ryw cameo. Lle mae dyna yw un anffodus erbyn hyn. Sylwebaeth nawr, edrych am Wilson. Ond yn siomedig, 3 chwarter y gêm wedi mynd. Ie, i fod yn deg, oedd gyda fe reolwr yn Cluste yn gweithio paid dod nôl, paid dod nôl. So fi'n credu na pam nath e fforsio'r pas ymlaen yn lle, actually, credu y syniad gorau beth sydd wedi ddod nôl, jyst cadw meddiant a gylchu'r bêl. Cynta nebyn ail oedd i tymor diwetha. Y ddau yma, Seintiau Bencampwyr, Pen-y-bont yn ail am y tro cynta yn ei hanes. A roedd o'r datblygiad. Gorffen nhw'n ddegfed yn ei tymor cynta, 2020. Cyfnod Covid yn torri o draws y cynghreiri wedyn. A maen nhw wedi bod yn bedwerydd, yn drydydd, ddwywaith. Ac yn ail tymor diwetha. Yn disgwyl gweld nhw. Tu ar uchelfannau y dyddiau yma. Tetkovic yn colli ffordd, blinder y bosib yn dechrau effeithio. Jordan Williams, hanner cyfle. A oedd Luke Armstrong yn barod am hwnna. Canol Awst, nos yn braf yn ym Pen-y-bont. Ond dim llawer i danio'r dorf. Tipyn ma, ddim gymaint yr arfer o bosib. Ni'n cael torfeidd campus fan hyn ym Pen-y-bont. Mae yn fis Awst. Bron 500 sydd yma. A ni wedi cael dwbl hynny ar y degau fan hyn. Ond mae'n ganol haf, mae'r tywydd yn braf, a mae'n dreithau hyfryd yn ardal yma. Felly bod rhaid i mentro ti ond... Sydd yn brysur iawn. A lle gredu. Caerdydd a Abertawe, di bod gartre pnawn yma. Hefyd, mae'n un amlwg yn effeithio'r pethau. 19 flwyddyn. Dal. Ffaith bod ni'n cwyno, dim byd yn cwyno, nodi 500 yn dweud llawer o datblygiad yma hefyd. Seintiau di chwarae allan yn dda fan hyn, Sylwebaeth at Wilson. Oedd y bas na ddim yn wych gan Wilson. Ddim yn ei ddechrau holi am Wilson y mwyaf mae fe'n mynd heb gol. Mae'n sgorio yng nghwpan y gyngrair, ond tro cyntaf ti weld e, be'n eidio o'r cyfan? O ran symudiadau, mae'n galluog iawn fi'n teimlo. Mae fe'n cymryd amddiffyn o'r un ffordd all. Mae well dy fe falle redeg mewn tu nôl, mae'n siwtio stil chwarae fe fwy na bach fwy fel Venables sydd yn dod yn fwy dwfn ac yn cael y bêl i'w droed. Nath e hynna yn y hanner gynta, pan nath e pinio Billy Borge mewn ar gyfer y cyfle. O'n wedi gwstraffu. Dalwch mlaen, mae Wood fan hyn, mae'r golgeidwad allan. Cam sefyll yn stopio hynny. Mae yn y rhoed, ond ddim yn cytuno. Nawr ni gweld e eto nawr. Ydy. Ie, chwarae teg. Mae'n agos. Just metr. Eto, just fel y tro diwetha. Maen nhw'n edrych yn bach fwy fygythiol ar hyd y llinell yna. Mi'n siŵr gyda'r amser yn parhau os mae sgôr nas fel mae. A fydd y Seintiau falle just yn gostwng bach yn dyfnach. Ni mewn yr 20 munud ola. Ail gêm y tymor. A mi fyddai'n fuddugoliaeth bwysig i'r Seintiau Newydd. Ar ôl colli'r gêm gyntaf yna, yn efo llan safel y 2 gol i ddim gymyn y sioc. Ond yn dod fan hyn yn meddwl be sy'n disgwyl ni. Wedi colli mae ddwywaith tymor diwetha. Ennill gartre ddwywaith, i fod yn deg. A mae Wilson nawr, cyfle arall i Wilson, am ei gol gynta yn uwch gyngrair Cymru. A mae wedi cael ei gol gynta yn uwch gyngrair Cymru. Mae'n teimlo fel eiliad fawr i Wilson. A canlyniad mawr i'r Seintiau Newydd. Colli ar y penwythnos agoriadol. Ond ar y blaen, ar fuddugoliaeth yn agosau fan hyn. A gol i'r ymysodwr newydd hefyd. A na beth o'n i'n sôn am pan o ti'n gofyn, jyst o ran symudiadau. Yn amlwg mae llawer gormod o le gyda fe, achos mae Pen-y-bont yn gorfod falle gwasgu'n uwch, ond just y pwyll sydd gyda fe i cymryd y gol yna. Dwi ddim, gan ystyried bod e mewn safle tebyg iawn i'r cyfle gath y 20 munud yn ôl. Dwi ddim yn pryderu o gwbl, dim panic. Jyst yn gweld y ffordd mae'n codi'r bêl. Licen ni di falle gweld Armstrong y bach fwy ddewr, falle fel oedd e yn y cyfle diwetha, ond cymryd dim byd i ffwrdd chwarae teg. Jyst y ffordd mae'n codi'r bêl yn bert iawn
A o'n i'n gweud, o'n nhw'n edrych fel oedd yn mynd i bod yn y Seintiau'n dwblu'r mantais fwy na Pen-y-bont dod nôl mewn i'r gêm. Oedd e'n edrych yn hapus, oedd e gyd chreuwyr yn edrych yn hapus drosto fe hefyd, ond mae rhaid bod yn ryddhad fel ymwysodol pan mae'r bêl na mewn yn enfawr. Oes. Yn amlwg gath e'r peniad a wedyn gath e'r cyfle. Gyda'r peniad yn gol anodd i sgorio fyna, ond y cyfle gath e un yn erbyn un. Mae pawb yn disgwyl ti pan ti'n un yn erbyn un i sgorio. So pan ti'n gwastraffu cyfle fel hwnna mewn gêm, a gêm agos, gêm fawr, ti'n cael y cyfle eto, ti'n moyn sicrhau bod ti'n manteisio arno fe. Fydd e'n tyfu mewn hyder eto. Fi'n teimlo mae wedi chwarae'n dda, chwarae teg. Fel fi'n sôn, mae'r symudiadau fe'n dda iawn. Mae'n cynnig llwyth o opsiynau a llinellau gwahanol. Ond mae'n gynnar i ddweud bod i ar ben, ond mae'n teimlo fel bod i ar ben. Yr ail na, ddi'n teimlo weddol gyfforddus cyn yr ail. Anodd gweld Pen-y-bont yn dod nôl o hyn. Yn gen i weld. 17 o funudau i fynd, ond bydd angen rhywbeth syfrdanol i ddigwydd. Ond ffordd mae pethau'n mynd, byddwch chi'n synnu gweld y Seintiau'n cael un arall. Williams, hyfryd gan Williams, tackle bwysig gan Baker. Oedd e'n gwybod beth o Williams yn mynd, chwarae ei gilydd. Ond tymor da'r Seintiau Newydd. Venables yn erbyn McGay. Hanner aros am chwibon, mae'n rhaid dweud. Arnodd ddim yn gweld ni. O'n i'n meddwl bod e'n mynd am cwtch yna. Kirkhoff. Bunny at Venables. Corness eto. Mael Davies nawr. Mael di gweithio'n galed fel byddwch chi disgwyl o ran y Pen-y-bont. Just y treian ola na, y bygythiad o ran y gol, ni ddim wedi gweld hynny. A ni sôn cyn y gêm, James Crole allan, Cerdyn Coch yn erbyn Holffordd. Colli tair gêm. Creu'r arall wedi ymuno yn yr haf nhw o deulu o Gaerfyrddin. Ond yw i gêm ola fe o ran gwaharddiad gath y diwedd tymor diwetha gyda Caerfyrddin. Byddai'n stori wahanol falle dy'r ddau yna, fel na mai. Pob tîm yn gorfod dygymod gyda chreuwyr ar goll. Falle gyda dau ymosodol ar goll, felly ni'n cael rhyw esboniad. O Pen-y-bont ddim gymaint o fygythiad o hynny o flaen gol. No, ti'n beth, fi newydd bod yn jyst yn dilyn Nathan Wood a symudiadau fe am y 2-3 munud diwetha. Tair gwaith mae wedi cael mewn i sefleoedd bylchau bach, pocedi bach, i gallu cael y PêL-DROED. A pob tro mae Pen-y-bont yn mynd yn hir, a jyst i llwy'r anwybyddiau, neu ddim wedi gweld y mewn ffordd. A falle mae hwnna'n arwydd o safon nhw heddiw pan maen nhw wedi cael y meddiad. Ddim wedi bod yn digon dda. Holden at Williams, edrych am Wilson. Cain Owen yn rheoli, McGay. Dim problem o gwbl. Mae McGay'n cael yn prawn yna, le chi'n disgwyl efo danio sigar ar ryw bwynt. Fi'n gwybod mae'n cael ambell i wrestle gyda Chris Venables. Mae'n un iawn yng nghanol amddiffyn yna. Sylwebaeth, Dan Williams, sgoriodd y gynta. Holden di edrych yn fywiog i fod yn deg, a mae wedi cael cic rydd. Ie, y gwahaniaeth test rhwng fe a Wood, so mae fe'n cael mewn i'r gwagleoedd bach yna, a Seintiau yn llwyddo i ffeindio fe. A wedyn, pan mae'n cael y pêl, mae gyda digon o opsiynau oherwydd mae llwyth o chwaraewyr a Seintiau gyda fe yn ymysodol mewn sefleoedd fwy ymysodol, ble pan mae Wood yn llwyddo i cael y pêl sydd ddim yn aml. Does dim opsiynau gyda fe wedyn. Hen enw. Brobl, enw newydd, Corness, sy'n dros y bêl, Dominic Corness. Pwy sy'n cymryd hon? Brobl, wrth gwrs. O ddim yn wych, edrych yn Bodenham yn y pen draw. Mae Bodenham yn hapus i gymryd y tafliad, a Seintiau yn ymlwybro draw yn ar y bach, dim bris o gwbl. A bydd hon yn fuddugoliaeth bwysig dros ben. Ie, edrych yn gynharach ar hyn, a mae yna lais doeth yn ynghwesti newydd cadarnhau hyn. Os yw'n gorffen fel hyn, bydd neb di ennill pob gêm. 2 gêm sydd wedi mynd. Felly, penwythnos cynta, Pen-y-bont, y Bari, Llansawel.
yr unig 3 tîm enillodd. Gyswn ni 2 gêm gyfartal a 3 tîm yn ennill oddi cartre. Fi'n joio hynna ddo. Jyst yn dangos pa mae'r cystadleuol a cyffroes wedyn, mae'r gyngor gallu bod. Yn union. Newidiadau fan hyn, Jack Clay sy'n newydd gyda Met Caerdydd tymor diwetha. Owen a Baker yn gadael. A hefyd Jacob Jones, 2 chwaraewr newydd. Jacob Jones yn dod o Woking, Jack Clay o Met. Felly weld beth sydd i gynnig. Clay di chwarae tipyn o gemau tymor diwetha o ran Met. Jacob Jones i mewn hefyd wrth i ni edrych tu ar dyfarnwr. O ddim eisiau gwybod. Gen i weld i eto, allwn ni sicrhau hynny i chi. Lot o bobl yn edrych o gwmpas fan hyn, yn synnu bod i ddim yn gicio'r smotyn. Be mae Gwennan yn meddwl? Ie, oedd e'n dod ar cyflymder i fi fyna, gath e'r cyffyrddiad gyntaf, a wedyn ti'n gweld nhw'n cael ei roi, achos mae yna jyst, ti'n gallu gweld fyna y cysylltiad gyda'r troed. Ond i fi wedyn, mae e'n cael y pêl, achos oedd e mor cil. Y cwestiwn byddwn ni'n holi rhywbryd tymor yma, pan ddaw'r dechnoleg newydd, oedd e'n gamgymeriad amlwg yw VAR ysgafnebudo yn cael ymyrryd. A pasio da gan Pen-y-bont i greu'r lle. Miles Davies yn croesi hefyd, a Jones yn cyrraedd ar y postyn pella. Mae'na peniad anodd, mae fi dweud fyna, pan ti yn y safle yna, ti ddim yn siŵr pa mor agos mae'r gwrthwynebydd yn dod, achos ti ddim wedi llwyddo i gwiri'r ysgwydd. Cyflymder ar y pêl, chwarae teg i Chislovic, a ni gweld e mewn safleoedd ymysodol yn fwy gas yna fel cefnwr. 10 i fynd. Os na ffordd yn ôl. Mae angen chwilio rhywbeth yn gyflym iawn. A Miles Davies, rhyw gic kung fu braidd gan Miles Davies. Be bynnag sy'n gweithio. Setkovic eto, nath e mor dda. Wood. Digon dal yno, yn dilyn y gic gornel. Angen croesi'r gwell. Wood methu gwneud hynny. Redmond i'r Seintiau. A Little o draws eto. Ni yn y 10 munud ola. Ar ôl colli'r gêm gyntaf yna, penwythnos diwetha, yn erbyn Llansawel, 2 i ddim. Oedd yn gymryd y sioc yn y Seintiau. Dyma'r ffordd berffaith i daro nôl os mae fel hyn fydd i'n gorffen. Oedd i cartre yn erbyn y tîm oedd yn herio chi fwyaf tymor diwetha. Tîm oedd ennill yn erbyn chi ddwywaith hefyd. Ar y blaen o ddwy i ddim. Cones yn ei chanol i'r yn y gol na hefyd. Dominic Cones. I want i'r pêl campus mewn at y post yn bellach. Ond mae fe wedi chwarae'n dda chwarae teg. Cones falle ddim wedi gwneud llwyth o pethau fel hwn, yn amlwg mae gyda fe 1 assist i'w enw. Ond yng nghanol cael yna wneud y gwaith galed, y gwaith frwnt bys ni'n wneud yn gwasgu, yn torri lawr, a ennill y bêl a wedyn roi y chwaraewr o gwmpas. Wilson yn gadael ar ôl sgorio i gol gynta yn uwch Cynghrair Cymru yr holl ffordd o Edrionians yn yr Alban. A'r gol gynta yn dod ym Pen-y-bont. Ken Charles sy'n dod i'r cae yn ei le. Un arall sy'n newydd o St Albans. Mae'n bod yn chwarae'n cyngreiriau cenedlaethol Lloegr, cenedlaethol y de a'r gogledd. Mae'n lefel uchaf fe. Fe sy'n mewn. Dal yn ddiddorol gweld Aramida Ote ar y fainc. Prif sgoriwr tymor diwetha. Ond ddim yn cael ei glyfle hyd yn hyn tymor yma. Ond mae Holden lawr, a pan chi'n gweld chwaraewr yn ymateb fel yna, mae'n amlwg bod e'n brifo. Bach o ddadle tu ôl hefyd. Chi'n gweld Billy Borge, sydd byth yn un i ddal nôl, mae'n rhaid dweud. Bach, dwi ddim yn shei, Billy Borge, ond digon yn digwydd oddi ar y bêl fan hyn. Na, mae'n anodd dyddiau yma, achos pan mae chwaraewr yn mynd lawr, ti byth yn gwybod, ond ti'n gallu gweld yn syth. Mae fe wedi rolio'r pigwr ni ddechrau, a wedyn fi credu mae hwnna wedi cael effaith ar y pen glin hefyd.
a hwnna jyst falle y digwyddiad gyda y bog, ond mae'n cael gymaint o uchder. A wedyn ie, ti'n gallu gweld y troi sy'n glanio y pigwn, wedyn mae'r coes yna mynd mewn i'r coes arall o ran y pen glin wedyn, a fel ni'n gweud, mae llwyth o chwaraewyr yn mynd lawr yn hawdd a wneud synnau dyddiau yma, ond pan ti'n gweld chwaraewyr fel hwnna, ti'n gwybod bod yna rhywbeth go iawn o le. Ie, croesi bysedd ym Holden fan hyn. Mae'n cael pnawn da, croesi bysedd. Un oes wedi cael game wael yn amlwg, ond mae wedi bod yn amlwg iawn o ran y Seintiau. Pnawn mae Rory Holden, 2 flynedd ers y gyrraedd o Port Vale, gŵr o Ogledd Iwerddon. Mae'n cyfrannu gymaint o hynny o ran goliau. Mae'n codi fed sy'n newyddion da. Dyma'r gwaniaeth mawr Gwennan, y 2 gol yn amlwg. Ie, mae hwnna'n gol campus na gwe. Dyle fe wedi gwneud yn well yn y gol? Na, fi'n credu, oedd y hael bach o ran mewn llygad mewn ffordd, a nath e rili cael gafel ar ergyd hefyd, oedd e bron heibio fe, Cymru yn gallu mateb. A wedyn, o'n i'n disgwyl gol fel hynna, yr ail gol, fel nes i godi Wilson, i ddod, achos o'n nhw wedi cael 3 neu 4 hanner cyfle, gyda nhw un cyfle go iawn fel hynna, jyst oddi ar yr ysgwydd, os bod nhw'n cyfnewid y bel i'r ochr arall. Mae'n eilyddion dod. O teis i yn dod i'r cael. O'n i'n mynd i holi. Bydde fe ddim ar y fainc sef yn hollach. Mae'n odd bod ni ddim wedi gweld Ote hyd yn hyn tymor yma. Dath ymlaen fel eilydd yn Llan Sawel, ymlaen eto. Prif sgoriwr y gyngrair ddim yn dechrau. Fi'n gwybod bod yna chrywyr newydd yma. Bydde fe'n cael gair bach to Craig Harrison? Wel, mae'n wedi ennill nawr, so mae'n anodd ar ôl perfformio da a un o'r prif ymysodwyr yn sgorio. Mae'n rhaid bod wedi gweld rhywbeth gwahanol yn ymarfer i penderfynu yn erbyn e. Venables colli ffordd. Borge yn obeithiol. Bron yn y 5 munud ola. Ni'n teimlo fel Camry bell pan mae'n bosib o ran... Wel, dim just Chris Venables, ond y tîm os na gwyn cael y meddiant. Mae'n anodd ar y gair, mae fe'n codi a mae fe'n cael peniad. Wrth i fi ddi-ystyru, mae fe bron sgorio. Ia, fi ddim siomedig hefyd, achos mae fe'n byw ar cyfleoedd fel hynna. Jyst yn, fel ni'n gweld yn hanner gyntaf, falle jyst yn trio pilio, fel ni'n gweud, i'r postyn bellach neu ar yr ysgwydd bellach, a defnyddio'i cryfder wedyn, ennill y brwydr corfforol, cyfeirio'r bel at y postyn bellach, ond jyst diffyg cywirdeb tro yma. Venables yn gadael yn 20 oed. Ac yn dymlaen yn ei le. Y pegwn arall, Iowan Phillips, yn 17 mlwydd oed. 2 mlynedd ar 20 rhan hyn. Anhygol. Venables, gyda llaw, sgoriodd ei gol gynta yn erbyn y Seintiau Newydd, tra'n chwarae i gair sws dros 20 mlynedd yn ôl. Ie, cyn i Iowan Phillips cael ei enni. O 2002 roedd hi, yn gwneud y maths yn gyflym. Ie, bydde. Maths fi ddim yn dda iawn, ti'n a lot gyflym. Allai gweld yna. Gwaith cartre'r ysgol, plant yn gofyn i mam, dim i fi. Setkovic. 10 dweud, mae ni dal yn sylw ni. Edrych yn chwarae'r taclus dros ben ar brawn siomedig. Yw dîm, siomedig hyd yn hyn, hynny yw. Jacob Jones, newydd o Woking. Yn hynny'r genedlaethol Lloegr. Dechrau'n Abertawe. Jones ymlaen. Oedd hi'n bas dda at Kirkhoff hefyd. Ond kick-goal fydd hi. Ie, mae Sylwebaeth chwarae teg di wneud jobyn bach dda fyna. Yn y safle cwbl o heriau mae wedi cael lawr yr asgell. Di delio gyda yn effeithiol. Gei, ddim yn siŵr beth sy'n digwydd fan hyn. Troi at y dyfarnwr. Mae'n hollol sicr yn hunain. Dwy bil. Ie, 2 bil ar y cae. Owen ar draws y dyfarnwr. Tom Owen. Wedi cadw pethau i fynd, prawn ma. Ni'n holi piw ser yn y gêm yn y man. Gwennan sy'n dewis. Wrth i Borge benio. Cones
Ymlaen y Charles. Dechrau'r newydd. Jack Clay yno. O ran Pen-y-bont. Ond mae'n anochel erbyn hyn. Triffwynt yn mynd yn ôl i groes oswallt. A'r pencampwyr yn taro nôl ar ôl colli ar y penwythnos agoriadol. Lot o gwestiynau heno, fel fyddwch chi'n disgwyl. Ond mae'n ddim yn allan. Y chwyddwydyr arnyn nhw, nhw'r pencampwyr, nhw sy'n broffesiynol, sut bydden nhw'n ymateb? Ond maen nhw wedi ymateb. Un o'r gemau mwyaf anodd tymor yma byddwch chi'n tybio ar bapur oddi cartref Pen-y-bont. Maen nhw wedi dod drwyddi yn gyfforddus dros ben. Bydd Craig Harrison yn ddyn hapus, Gwennan? Bydd, yn sicr. Jyst y ffordd maen nhw wedi ymateb mwy nag unrhyw beth. A'n amlwg yn gynnar iawn yn tymor, ti ddim moyn rhoi mwy o momentum i tîm sydd probably mynd i bod yn y prif tîm sydd yn cystadlu'n erbyn chi. So, ffordd arbennig o dda ar ôl falle 10 munud araf ar dechrau, arbennig i ymateb. Croesodigaeth yn fyna gan Clayton Green, oedd e'n troi to dyfarn o'n eisiau'r penderfyniad. Dim penderfyniad yn dod, ond mae wedi bod yn blawn fel yna. O ran Pen-y-bont. Osib o ran canol cae, o'na dacl hwyr i mewn. Ac ar ôl galw am Gegrydd, fod nawr yn ildio Gegrydd, ond anodd dadled ar penderfyniad. Ie, oedd. Mae hwyr yn dod mewn. A, fel ti'n gallu gweld, mae'r esgyd yn weddol i uchel hefyd, studs yn dangos, felly yna wastad yn mynd yn erbyn chi. Newidiadau mawr ym Pen-y-bont, ddim enfawr, achos mae'r tîm dal yn edrych yn gyfarwydd iawn o ran Cain Owen, Miles Davis, Clayton Green. Ond pawb chi'n gweld Reffeld i gadael, Dan Jeffries, Lewis Harling, hyd yn oed rhywun fel Georgievski yn eilydd. Enwau sydd wedi cyfrannu tipyn iddyn nhw. Lewis Ware, un arall ar draws y tymorau diwetha. Digon di dod mewn yn ei lle nhw. Mae'n lle gymryd i bach o amser i setlo. Ia, ond nhw wedi arfer tymor diwetha nag nhw gyda diffyg chwaraewyr ar gael, ond i fi oedd Harlin, oedd colled fe. Ie, a maen nhw nawr wedi mae fe'n gyfyrddin. Mae fe'n penderfyniad personol o ran bywyd teuluol ag ati hollol digon teg. Ond oedd e mor dynamic yng nghanol y cae. Falle yng nghanol y cae prawn, ni wedi gweld Setkovic yn dda, Green yn gryf, Baker i dod mewn, ond falle bod wedi colli rhywbeth, colli Harling. Ie, o'n i ddim yn teimlo fel falle bod pethau'n tanio i canol cae Pen-y-bont heddiw, jyst o ran perthnasau, pellderoedd. A falle, ie, fel ti'n gweud, ond hen ben gyda Harling, ti'n falle deall hefyd gyfynion beth mae Rhys Griffiths moyn. Bydd jyst cymryd bach o amser i Baker a Svetkovic i ddod i arfer gyda falle. Williams yn aros amdani. Syth ar draws, dath Kirkhoff, Little at Green. Clay, Dechrau'r newydd o ran Pen-y-bont, dim un o'r Met, mae'n cheir un arall, Jacob Jones o Woking. Kirkhoff. Clay'n cael ei arfodi yn ôl, a maen nhw'n goffa mynd yr holl ffordd nôl at Armstrong yn y gol. Seintiau'n hapus iawn ar un o beth. Bale allan, pwy yw ser yn y gêm felly, Gwennan? Wel, fi wedi mynd am Dan Williams fi, yr un oedd di agor y sgorio i y Seintiau gyda chwip o ergyd, a jyst taclus iawn. Symud wedyn mewn i canol cae, fo'n taclus iawn fan'na wneud llwyth o'r gwaith. Jyst ennill meddwl o'r pêl, roi e wedyn yn dwt. O'n i ddim yn meddwl falle bod e wedi syrenu yn uwch, lot yn uwch na pawb all, oherwydd falle y safon mae'r holl chwaraewyr y Seintiau wedi bod arno, ond mae rai fi canmol, Svetkovic a Kirkhoff i Pen-y-bont sydd wedi sefyll allan o ran safbwynt nhw. Ac oedd hwnna'n teimlo fel eiliad fawr yn doeddi, y gol agoriadol yna, 12 munud ar y cloc. Williams yn taro, Brobl yn taro'r postyn o fewn munud hefyd, a Pen-y-bont i cael un anodd ymateb ers hynny. Ie, dath yr ergyd o Brobl lawr yr asgell ddeblydd Williams hefyd, just amseru'r gol yn berffaith i'r Seintiau. Oedd hwnna wedi tanio, nhw tanio'r gêm mwy na gyd nhw beth, ond ers ni maen nhw wedi bod pennau sgwyddau yn well bys ni'n gweud. Nhw wedi gyda agwedd corfforol. Pen-y-bont i achosi gymaint o broblemau Seintiau Newydd tymor diwetha yn ennill ddwywaith
fan hyn, ar ei tomen ei hunain, ond nhw bron ennill yn y Seintiau Newydd. Colli y 2-2, sy'n o'r blaen o 2 gol i ddim. Golli nhw llall yn drwm o beder i ddim, ond dim byd heddi. A Craig Harrison i cael amser anodd fan hyn tymor diwetha. Pnawn bach cyfforddus. Fi wedi sôn yn barod bydd Craig Harrison yn hapus, ond mae o pobl yn cwestiynu fe, un colled, fi'n gwybod Ewrop ac ati, nath y treble tymor diwetha, i just natur PêL-DROED. Ydy. Ydy. A ni sylwebwyr yn gor-ymateb. Ie, falle bach o pwysau ar y tîm. O, ti fan hyn, yr eilydd, prif sgoriwr tymor diwetha. Bron taro, Armstrong yno. Ie, ar 40 yn Armstrong, jyst yn cael onglaen gywir. Ond, ie, falle pwysau ar y tîm oherwydd bod nhw moyn dechrau'n dda. Mae momentum yn erbyn chi, a mae pobl yn sôn, ni heb ennill mewn 6. Fel... A dyw pencampwyr ddim fod colli gatre o 2-0 ar y penwythnos agoriadol. Na, yn union, ond fi'n credu os ydy 10-12 gêm mewn, wedyn bys y fwy o pwysau ar Harrison, ond mae fe hen ben, mae fe di arfer, edrych ar y llwyddiannau mae'n dod i'r clwb hefyd. Ond yn gosod y safon ar y cae, oddi ar y cae. Ni siarad greu swyddogion Pen-y-bont cyn y gêm yn sôn am y Seintiau. Le fydden ni hebddyn nhw yn y gyngrair achos maen nhw wedi gwthio pawb arall ar y cae ac oddi ar y cae hefyd, gorfodi ni godi'n safon. Ie, yn union. Weithiau mae'n gallu bod yn diflas a fi'n credu mae pawb moyn yr underdog i ennill. Ond mae hwnna i fi yn arwydd o tîm dda, tîm llwyddiannus, pan mae neb yn hoffi chi mewn ffordd. Mae pawb moyn bod chi. Ia, fel ti'n gweud, maen nhw wedi codi safon pawb arall. A dyna'n union, maen nhw wedi gwneud pnawn yma. Dan bwysau ar ôl colli'r gêm agoriadol. Maen nhw wedi teithio lawr i'r de ac ennill yn gyfforddus yn erbyn Pen-y-bont. 2 gol i ddim, Dan Williams gath y gynta i ddechrau'r cyfan. A wedyn, ar ymosodwr newydd, Ben Wilson yn cael ei gol gynta yn y gyngrair. Tipyn o drosglwyddiad o'r Alban dros yr haf. Mae wedi cael ei gol gynta yn ne Cymru. Ac ar ôl colli'r gêm gynta, a'r Seintiau wedi taro nôl. Oedd hi'n gyfforddus ar y degau, Pen-y-bont i cystadlu, ond methu creu y cyfleoedd pwysig a rhoi'r Seintiau dan bwysau. Yn tipyn o benwythnos felly, neb yn 100% ar ôl 2 gêm yn unig yn uwch gyngrair Cymru. Pen-y-bont a'r Bari a Llansawel oedd yn 100%. Llansawel a'r Bari wedi cael gêm y cyfartal penwythnos yma. A Pen-y-bont i colli hon. Ond digon i ddod, digon o amser iddyn nhw hefyd daro nôl. O bydd yn ddifur gweld y gyngrair yn setlo dros y tymorau yr wythnosed, len i weid, nesa. Enillwyr mawr y pnawn, Cynarfon, taro 6 yn erbyn Llanelli. Ond fan hyn, trefpwynt cynta'r tymor, pwyntiau cynta'r tymor, Seintiau Newydd. Maen nhw nôl, wedi ennill ym Pen-y-bont o 2 gol i ddim. Gawn ni ymateb yn y man. Fan hyn, ym Pen-y-bont, y chreuwyr yn ymlwybro draw a Sioned yn y pwynt sylwebu. Fi sydd yn pwynt sylwebu, mae hi wrth ochr y cae. Gewn ni'r cyfweliadau. Mae'n bryd i fi stopio siarad, Sioned. Ie, fi bendant ddim di bod yn sylwebu. Dylan, Dan Williams a Ben Wilson yn cadw cwmni fi a ddau gwr gath y goliau. Well, guys, we can stop asking you about Britain Ferry now because that was a bit more like it, wasn't it? Go ahead. Yeah, obviously we've had a tough couple of weeks going out in Europe and obviously last week's result. So the gaffer, everyone felt we needed to put it right here today, and what a better opportunity at Pen-y-bont away. Obviously we lost here twice last year, and I think we did that. You know, we matched them, we battled maybe what we didn't do last year when we played here, but we definitely got it right tonight. Yeah, Dan, talk us through the goal, the opening goal that you got. It came just after around 10 minutes, you know, especially given what happened last weekend. How important was that strong start for you guys today? Yeah, I think we had a couple of good chances to go ahead early on today. Thankfully my goal went in. But yeah, I thought we all started really well. We were up against them, and that's what we needed. Ben, what was the emotion for you scoring, you know, your first league goal out there today against, you know, a tough opponent like we all know, like Pen-y-bont? What was going through your head at that moment? Oh, it meant a lot. To be honest, I had a few half chances. I had one like
maybe the first few minutes just went past the post. So just glad to see it hit the back of the net. You know, I've been making those runs, and the boys are like starting to see that now. So it's just nice to hit the net. And look, guys, just talk us through, you know, the period that you've had over the summer, obviously, the disappointment with Europe, a tough start last weekend as well. You know, what can a win like this one away here at Pen-y-bont do for you now? I think it can kickstart a good run for us now. You know, we all knew last week wasn't good enough. Collectively, everybody throughout. So, you know, we put that right throughout this week. It was a really tough week of training, and you know, we really nailed what we were trying to do here today. And you know, I think everybody delivered that on a tee. So we'll just look to build on that now and hopefully get a run together. And Dan, look, the games don't get any easier. Connor's key to come. I don't know if you know if John Disney was here watching today, actually. You know, how important is it now that you do start to pick up momentum? Yeah, it's definitely important. You know, we want to win as many games as we can. We got the win today now, so hopefully we'll have confidence going into next Friday. Well, guys, appreciate your time and have a safe trip home. Thank you. Diolch. Diolch. Technically, play our music any louder. Yeah, mae'r gerddoriaeth yn uchel iawn fan hyn Pen-y-bont. Felly, 3 phwynt holl bwysig i'r Seintiau Newydd ar ail benwthnos y tymor. Ambell i ganlyniad arall o'r penwthnos Llansawel gaethon nhw pwynt yn erbyn Met Caerdydd. Neithwr oedd un ar un rhwng y Bari a Bai Colwyn a Caernarfon yn sgorio 6 yn erbyn Llanelli. Mae wedi bod yn dymor hir i Llanelli yn barod. A i fi yng nghwmni Mael Davies, chwaraewr Pen-y-bont nawr. Mael, prynhawn anodd, noson anodd i chi. Beth yw'r asesiad ar ôl hwnna? Wna'n ni'n llawn confidence cyn y gêm yn dy mewn iddi. Seintiau'n colli wythnos nesaf, o'n i'n meddwl bydde'n good chance ni i cael 3 phwynt neu gêm gyfartal o leia. Ond ni'n gwybod pa mor dda yw y Seintiau a sa'n credu yw ni lan i'r test heddi. Ie, chi'n credu o'ch chi digon creadigol? Nath chi ofyn digon o gwestiynau? Na, sa'n credu ni. Gaethon ni ddim lot o cyfleon. Wyddi'n galed, mae'r Seintiau'n cadw'r pêl yn dda. Ond fi'n credu amser gaethon ni'r cyfleon, wnaethon ni ddim digon gyda fe. Yn amddiffynol o ran y 2 gôl nath chi ildio, beth i ti'n credu ath o'i le? Bydd rhaid i fi edrych arno fe nôl, sa'n rhaid cofio i gweud y gwir. Ond byddwn ni'n mynd mewn nawr i training nos fawrth, gewn ni analysis dros y gêm a gobeithio gwella erbyn wythnos nesaf. Ennill un yn erbyn Holford penwythnos diwethaf, colli heddi. Sa'n siŵr os wyt ti'n gwybod hwn. Dim un tîm wedi ennill i 2 gêm agoriadol nhw hyd yn hyn. Neu canlyniad heddi yn amlwg ddim diffinio'ch tymor chi o gwbl, ond hwnna'n dangos just pa mor gystadleuol mae pethau'n mynd i fod ar ni. Odi, yn amlwg mae'n mynd i fod yn gystadleuol. Ni'n gobeithio fod lanna yn herio'r Seintiau eleni eto. Oedd hi ddim yn diwrnod ni heddi, ond gobeithio bydd e tro nesaf. Mael, neu adael ti mynd, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. A dyna ni am heno. Diolch yn fawr am eich cwmni chi. Just i'ch atgoffa chi fe fydd holl uchafbwyntiau'r penwythnos ar Esbyrorec nos Lun am 10 o'r gloch, ac eto nos fawr am 1:30 wedi 6, a wedyn ni penwythnos nesaf i ni'n fyw o Llanelli. Llanelli yn erbyn Llansawel, y Llans fel wedodd Dylan yn cwrdd. Honna'n fyw am 1:30 wedi 7 ar BBC iPlayer, cofiwch. Wel dyna ni, 3 phwynt sy'n teimlo fel 3 phwynt enfawr i'r Seintiau Newydd fan hyn Pen-y-bont. Diolch yn fawr am eich cwmni chi hyn yma wrtho fi a'r criw i gyd fan hyn. Nos da.